Фӕрнӕйдзаг ут! Абонӕй фӕстӕмӕ нӕ телеканалы программӕты бӕрц фӕхъӕздыгдӕр кодтам ног равдыстӕй. Йӕ ном дӕр ахӕм – Бӕрцытӕ. Дзурдзыстӕм, адӕмы цы тыхсын кӕны, ӕргом цӕмӕ здахынц ӕмӕ дзырддаг чи вӕййы, уыцы хъуыддӕгтыл. Уый тыххӕй-иу нӕ студимӕ ӕрбахондзыстӕм, йӕ ныхасы уӕз кӕмӕн ис, ахӕм адӕймӕгты. Абон уал уӕ хонӕм нӕ фыццаг программӕмӕ. Нысан ын кӕнын йӕ темӕ дӕр – национ идейӕ, хъӕуы абоны уавӕрты ӕви нӕ, стӕй цавӕр хъуамӕ уа. Цӕххӕргом ныхасы аккаг ацы хъуыддаг рагӕй у. Иууылдӕр сӕ кой кӕнынц уыцы национ хӕдхуыз миниуджытӕн, фӕлӕ цӕимӕ хӕргӕ сты, уый бӕлвырд ничи зоны. Кӕд, мыййаг, бӕрцӕй йе фаг, йе та цух сты. Абон мах уый раиртасыныл бацархайдзыстӕм. Нӕ студийы уазджыты фӕбӕрӕг кӕнон. Уыдон сты Цгъойты Тамерлан, Ирон Федерацийы минӕвар. Гуыбаты Люда, национ телеканал Осетия-Ирыстоны амонӕг. Фидараты Юрий, нӕ республикӕйы мыхуыр ӕмӕ дзыллон коммуникациты фӕрӕзты комитеты сӕрдар. Гуӕздӕрты Аза, филологон наукӕты кандидат, нӕ республикӕйы университеты доцент. Хъантемыраты Барис, нӕ республикӕйы ДОСААФ-ы хайады сӕрдар, ӕхсӕнадон архайӕг. Цӕриаты Валерий, нӕ республикӕйы адӕмон артист, республикӕйы адӕмон сфӕлдыстады хӕдзары директор. Ӕмӕ Цӕллагты Артур, нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты хъуыддӕгты министрады дины куысты ӕмӕ экстремизмы профилактикӕйы хайады сӕргълӕууӕг. Ӕгас нӕм цӕут, нӕ уазджытӕ. Бацамондзынӕн ма уын мӕнӕ нӕ ныхмӕ цы фӕсивӕд бады, уыдоны дӕр. Уыдон та сты Дзӕуджыхъӕуы базарадон техникумы ахуырдзаутӕ. Бузныг сымахӕн дӕр, абон нӕм кӕй саккаг кодтат ӕмӕ ацы изӕр немӕ кӕй арвитдзыстут, уый тыххӕй. Сӕхӕдӕг сӕхицӕн ӕмдзӕгъд кодтой, афтӕ дӕр вӕййы. Нӕ зынаргъ уазджытӕ, цӕмӕй нӕ ныхас бӕрцӕй цух ма уа, уый тыххӕй уал мӕ фӕнысан кӕнын фӕнды, национ идейӕ цы амоны ӕмӕ цӕмӕн ахъаз у, уый. Уӕдӕ афтӕ, у философон ӕмбарынад, нысан кӕны национ хиӕмбарынады миниуджыты ӕмбырдгонд, амынд дзы сты бӕлвырд адӕмыхатты уӕвынад ӕмӕ царды нысан. Арӕх национ идейӕ равдисынц аивадон уацмысты ӕмӕ философон ӕрмӕджыты фӕрцы. Иудзырдӕй, ахӕм хуызы ӕмбарын кӕнынц алывӕрсыг энциклопедиты. Фӕнды мӕ сымах бафӕрсын, сымах та куыд ӕмбарут, нӕ абон национ идейӕ, зӕгъгӕ, куы фӕзӕгъынц, йе уӕд уыцы дзырдбаст куыд ӕмбарут, уӕхицӕн ӕй куыд снысан кодтат? Фӕнды мӕ, цӕмӕй Фидараты Юрийӕ райдайӕм, дӕ хорзӕхӕй. Бузныг. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон нӕ сӕйрагдӕр нысан, идейӕ кӕй хонӕм, уый у иудзинад. Ирон адӕмы иудзинад. Уымӕн мӕ фӕстаг рӕстӕг куыд кӕсын, афтӕмӕй ӕнӕуи дӕр бирӕ фӕрстытӕй, ӕгъдауимӕ дӕр, алы хабӕрттимӕ, фӕлӕ нӕ иудзинад, мӕнӕ ма ӕркӕсӕм, уӕртӕ социалон хызты цытӕ фыссынц ӕмӕ провокатортӕ бирӕ ис, ардауджытӕ бирӕ сты. Фыссынмӕ тынг рӕвдз стӕм. О, фыссынмӕ тынг рӕвдз стӕм. Ӕмӕ куыд кӕсын, афтӕмӕй ирӕтты номӕй ма чидӕртӕ дӕр бацӕуы, ӕмӕ ирон адӕмы кӕрӕдзиуыл ардауын райдыдтой. Ды ирон, ды дыгурон, ды къуыдайраг, ӕмӕ уый диссаг у, ӕмӕ махуӕттӕ дӕр райдайынц кӕрӕдзимӕ быцӕу кӕнын. Ома, ома нын бирӕ нӕ хъӕуы. Бирӕ нӕ хъӕуы. Иу ӕхсидав нӕм бадар ӕмӕ хӕрдты схауӕм. Ӕмӕ мӕн уый тыхсын кӕны тынг. Тынг мӕ тыхсын кӕны, уымӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн абон сӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг у иудзинад. Уымӕн ӕмӕ куыд фӕзӕгъын, иу нацийы ваг уыйбӕрц куы нал стӕм, уыйбӕрц нӕм адӕм куы нӕ уӕд ма куыд фӕзӕгъынц, бӕндӕн дам иу тагӕй нӕ фаг кодта, ме дыдагъ кодтой, зӕгъгӕ. Уыцы хабармӕ куы рцӕуӕм, уӕд уыдзӕн адӕмӕн сӕ фидӕн куыд уыдзӕн, уый не мбарынц. Барис, дӕумӕ мӕ фӕнды бахатын. Иугӕр мӕнӕ нӕ уазӕг Фидараты Юрийӕ зӕгъын, социалон хызӕджы кой скодта, уӕд ӕз дӕу тынг арӕх уынын уыцы рӕтты. Сӕ нӕмттӕ сын нӕ дзурдзыстӕм, фӕлӕ ды дӕ йӕхи дзы тынг разӕнгардӕй чи вдисы, ахӕм адӕймаг. Дӕ цӕст дзы цӕуыл ӕрхӕцыд? Разы дӕ мӕнӕ нӕ уазӕг цы загъта, уыцы хъуыдыимӕ? Мӕ хистӕр уыимӕ ӕнӕмӕнгӕй разы дӕн, фӕлӕ ма мӕ бон бафтауын уыцы ныхасмӕ ис, уыимӕ цалдӕр хатты мӕнӕ ӕз цы баййӕфтон, цы хабӕрттӕ баййӕфтон, цы зындзинӕдтӕ баййӕфтон мӕнӕ Ирыстоны, нӕ, уым нӕхи цӕстӕй иумӕ дыууӕ хатты нӕ федтам, адӕймаг ирон адӕмы раз мӕнӕ исты мӕнӕ проблемӕ кӕй хонынц, кӕнӕ бӕллӕх, исты бӕллӕх куы рцӕуы, нӕ, уӕд ӕрбаиу вӕййӕм. Уымӕн ӕмӕ дзы иудзинадӕй уӕлдӕр нысан фӕзыны, ома цӕмӕй мӕнӕ нӕхи бахъахъхъӕнӕм, нӕ ӕмӕ удӕгасӕй баззайӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ дарддӕр нӕ бынат ссарӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, зӕгъгӕ, уӕд уайтагъддӕр баиу вӕййӕм. Ӕмӕ Хуыцау нӕ бахизӕд уыцы бӕллӕхтӕй, уыцы хӕстытӕй, мӕнӕ абон уыцы бон у, уыцы бонтӕй иу мысыны бон, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы раз мӕн ахӕм нысан куы сӕвӕрай, цӕмӕ бӕлой, цӕмӕ тырной иумӕ, нӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕд уыцы иудзинад йӕхӕдӕг йӕхи ссардзӕн ӕмӕ йӕхӕдӕг не хсӕн уыдзӕн уыцы иудзинад. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ абон мӕнӕн программӕйы хъуамӕ уый тыххӕй баныхас кӕнӕм, нӕ фарстатӕ хъуамӕ афтӕ сӕвӕрӕм, цӕмӕй уыцы иудзинад кӕм бахъӕуа, ахӕм нысан нӕхицӕн скӕнӕм, нӕ, ӕмӕ уыцы национ идея хъуамӕ уый уа, уӕлдӕр уа. Мӕнмӕ гӕсгӕ ацы проблемӕ ахӕм диссаг нӕ, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ куы ркӕсай мӕнӕ Уӕрӕсейы адӕмы цӕрджытӕм, нӕ, уӕд ирон адӕм дзы фӕстейы нӕ баззадысты. Бирӕ хъуыддӕгты мидӕг, бирӕ хабӕртты мидӕг, аивадӕй райдай, спортӕй райдай, бирӕ, уымӕн ӕмӕ гыццыл, афтӕ гыццыл стӕм, нӕ, уыйас, уыйас не стӕм, иннӕ адӕмыхӕтты цас, фӕлӕ ирон адӕмы, ирон лӕджы кой куы скӕнай ӕртӕккӕ Уӕрӕсейы фӕсарӕнты дӕр, уӕд нӕ зонынц. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы хицӕн ӕнтыстытӕ нӕ хъуамӕ мах баиу кӕнӕм ӕмӕ сӕ иу идейӕ мидӕг куыддӕр бакӕнӕм. Ӕмӕ йын зӕгъӕм, цас рӕстӕг бахъӕуид, цӕмӕй уыцы иунӕг хъуыдымӕ ӕрцӕуӕм, ӕмӕ мӕнӕ йӕ цы хабӕрттӕ нӕ национ идейы бындуртӕ систы, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, йӕ уымӕн цас рӕстӕг бахъӕуид. Уымӕн ӕмӕ йӕ кой кӕнӕм ӕппынӕдзух. Цы нӕ хуызы йӕ уынӕм, уыцы национ идейӕ, уый нал баззади, фӕлӕ йӕ алчидӕр уыны йӕхирдыгонау. Цас рӕстӕг нӕ хъӕуы, цӕмӕй цавӕрдӕр иунӕг хатдзӕгмӕ ӕрцӕуӕм ӕмӕ зӕгъӕм, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр нӕ национ идейӕ, мӕнӕ ацы фӕндагыл куы ацӕуӕм, уӕд хъуамӕ цавӕрдӕр рухсдӕр фидӕнмӕ ӕрцӕуӕм, иудзинад дӕр нӕм уыдзӕн, кӕрӕдзи дӕр ӕмбардзыстӕм ӕмӕ фидӕнмӕ уӕндон санчъехтӕ кӕндзыстӕм, уый. Ирыстон ӕртӕккӕ бирӕ кадджын лӕгтӕй, бирӕ зондджын лӕгтӕй, ӕмӕ уыцы адӕм хъуамӕ ӕрбамбырд уой. Бирӕтӕ дзы ахӕмтӕ ис, ӕмӕ сӕ уынгӕ дӕр сӕ нӕ кӕнӕм, нӕ паддзахады хсӕн сты, нӕ хицауады хсӕн. Мӕнӕ хъӕуы мидӕг цӕры адӕймаг, фӕлӕ йын уынаффӕмӕ бацӕуынц. Ма ахӕм адӕм дӕр нӕм бирӕ и. Ӕмӕ ахӕм адӕммӕ дӕр байхъусын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иу хатт мӕнӕ искуы хохы, хъӕуы, кӕмдӕр къуымы ахӕм ныхас фехъусдзынӕ, ахӕм зондджын ныхас фехъусдзынӕ, кӕцы чиныджы дӕр ӕй никуы бакӕсдзынӕ. Ӕмӕ мӕнӕ абон мах, мӕнмӕ гӕсгӕ, скодтам фыццаг къахдзӕф. Нӕхӕдӕг ыл куы батыхсӕм уыцы хабарыл, ӕмӕ йӕ нӕхӕдӕг алы бон дӕр хъуыды кӕнӕм, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ тагъд рӕстӕджы йӕ ӕрӕмбардзыстӕм. Фӕлӕ уый бон уыдзӕн, къуыри уыдзӕн, мӕй уыдзӕн, афӕдз уыдзӕн, мӕ бонӕй зӕгъын. Нырма зын зӕгъӕн у, нӕ? Артур, мӕнӕ Барис афтӕ зӕгъы, хъуамӕ дӕм ахӕм лӕгтӕ фӕзына, ӕмӕ куыд ӕрбамбырд уой, сӕ ныхас куыд зӕгъой ӕмӕ уыцы ныхасы уӕз куыд уа. Кӕцӕй райсгӕ сты уыцы лӕгтӕ, кӕм агургӕ сты ӕмӕ ныронг цӕуын ӕмбырд кӕнынц? Кӕд ӕй ӕмбарӕм ӕмӕ ахӕм лӕгтӕ хъуамӕ ӕрӕмбырд уой? Стӕй канд лӕгтӕ нӕ, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сылгоймӕгтӕ дӕр хауынц уыцы къордмӕ, нӕ? Дӕ хорзӕхӕй. Цӕмӕй тыллӕг сисай, уый тыххӕй уал зӕхх бахуым кӕнын хъӕуы. Мӕнӕу кӕнӕ дзы хъӕбӕрхор байтауын хъӕуы, фӕллой дзы бакӕнын хъӕуы. Цӕмӕй мах уыцы лӕгты ӕмӕ сылгоймӕгты ссарӕм, уый тыххӕй мӕнӕ нӕ кӕстӕртимӕ кусын хъӕуы. Уыдон сты нӕ тыллӕг. Мӕнӕ идейы кой нӕ кӕнӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ йом ис ӕртӕ бындурон дуртӕ. Иу дзы у зӕхх. Хӕхтӕ, быдыртӕ, дон, сырдтӕ, денджызтӕ. Дыккаг адӕм, мӕнӕ хистӕрӕй-кӕстӕрӕй бадӕм. Адӕм хъуамӕ фӕллой кӕной, ахуыр кӕной, цӕмӕдӕр тырной. Ӕртыккаг та ӕууӕнк. Ӕз дӕ ныхасыл куы нӕ ууӕндон, кӕстӕр, уӕд мӕ ныхасыл куыд хъуамӕ баууӕнда? Иу фарст, ӕмӕ мыл цӕуыннӕ хъуамӕ баууӕндай? Ӕмӕ уӕд цӕмӕ бадӕм ам, кӕд кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, уӕд, уӕд нӕм цӕуыннӕ национ идея? Ма афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мыл баууӕндай ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ цы дӕ ӕркӕны уыцы хъуыдымӕ ӕмӕ кӕуылдӕр не ууӕндыс? Хъыгагӕн, нӕ цард. Цард. Нӕ цард афтӕ у. Уымӕн ӕмӕ хуыздӕртӕй хуыздӕртӕ не взарӕм, фӕлӕ ныфсджынӕй ныфсджындӕртӕ. Ир мӕнӕ мӕ хорз хӕлар Барис афтӕ зӕгъ, ӕз мӕ ныфс нӕ хӕссын. Фӕлӕ зондхъуаг, зондцух чи ййафы, ӕгъдауцух чи ййафы, уый йӕ ныфс хӕссы мӕ хур. Ӕмӕ цӕмӕй Иосуанг ӕууӕнк кӕрӕдзиуыл не хсӕн уа, Уый тыххӕй мӕнӕ ацы кӕстӕртӕн хъуамӕ дӕнцӕг уа канд ныхасӕй нӕ, фӕлӕ лӕгӕй, лӕгӕн йӕ ныхасӕй ӕмӕ йӕ хъуыддагӕй. Артур, кӕстӕртӕм сидыс, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ национ идейӕйӕн йӕ бындурмӕ ис ӕвзаг дӕр. Ӕмӕ ӕз мӕнӕ ӕрдӕбон ныртӕккӕ сӕ мӕ къахы бын ныккӕнон, зӕгъгӕ, уый мӕ нӕ фӕнды, фӕлӕ ӕрдӕбон семӕ куы аныхӕстӕ кодтон, уӕд сӕм ӕз иронау сдзырдтон. Цалдӕрӕй мӕм дзы ӕмбарын, иронау ӕмбарынц, фӕлӕ мӕм дзы цалдӕрӕй фӕстӕмӕ дзуапп радтой уырыссагау. Мыййаг уыцы ран дӕр кӕмдӕр кӕд цыдӕр рӕдыд ӕруагътам, кӕддӕр. Демӕ разы дӕн, фӕлӕ мах бындуры кой кодтам, ды та сисамайыныл схӕцыдтӕ. Бындурон дуртӕ цӕнды адӕмыхатмӕ дӕр хауынц, мӕнмӕ гӕсгӕ. Кӕд рӕдийын, уӕд иумӕ сраст кӕнут. Ӕвзаг, ӕгъдау, национ культурӕ, традици, уыдон та алы адӕмыхаттӕн дӕр хицӕн сты. Ӕмӕ дзы уыдон дӕр нӕмӕнг хъӕуынц. Фӕлӕ сис ӕнӕбындурӕй куы самайай, уӕд фӕлдӕхгӕ. Артур, бындур чи амайы, уыдоны минӕвӕрттӕ дӕр нӕм абон сты, ӕз зӕгъын мӕнӕ нӕ республикӕйы университеты минӕвар Гуӕздӕрты Азӕйӕ. Дӕ хорзӕхӕй, Азӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, Артур цавӕрдӕр аипп ӕрхаста, бындур чи самайа, уый нӕй, зӕгъгӕ, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы, уый цӕгӕфты у ӕви рӕдийын? Бындур чи самайа, амайджытӕ ис. Ис, ууыл дзурын дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ йӕ национ идейӕ, зӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ уырдӕм ӕппӕт разӕй хауы национ химбарынад. Химбарынад дӕм куы нӕ уа, дӕхи иронӕй куы нӕ хатай, нӕ, дӕхи мӕн ацы республикӕйы цӕрӕгыл куы нӕ нымайай ӕмӕ куы нӕ хатай, нӕ, уӕд дӕм национ идейӕ дӕр нӕ уыдзӕнис. Уырдӕм хауы культурӕ ӕнӕмӕнгӕй. Куы нӕ уа культурӕ республикӕйы адӕммӕ нӕ, уӕд уыдон цавӕр идеятыл хъуамӕ дзурой ӕмӕ цавӕр идеятӕ хъуамӕ думой. Уырдӕм хауы литературӕ дӕр. Литературӕ фӕстаг хай нӕу национ идейӕйӕн, нӕ? Уӕдӕ мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ родонӕн сӕ сӕргъы та хъуамӕ лӕууа, хъуамӕ нӕ, фӕлӕ лӕууы ӕвзаг. Мадӕлон ӕвзаг цы нацийӕ дӕ, уыцы национ ӕвзаг ӕмӕ национ ӕвзагыл лӕг куы нӕ дзура йӕ национ ӕвзагӕн, йӕ мадӕлон ӕвзагыл нӕ, уӕд ӕм хъуамӕ цавӕр идеятӕ, национ идеятӕ фӕзына. Тамерлан, ацырдӕм хуымӕтӕджы нӕ рацыдтӕн, цалынмӕ мӕнӕ азымӕ хъуыстон, уӕдмӕ, уымӕн мӕ мӕ фӕнды дӕумӕ дӕр байхъусын. Мӕнӕ цы рдӕбон кӕй кой кодтам, хъуамӕ цавӕрдӕр иугонд саразӕм, хъуамӕ цавӕрдӕр уӕззау, уӕззау зондыл хӕст ныхас зӕгъӕм. Ды дӕ Ирон Федерацийы минӕвар. Федераци, зӕгъгӕ, уый цавӕрдӕр иугонд у. Цы сты уӕ хӕстӕ, кӕд мыййаг абон цӕй кой кӕнӕм, уым нӕхицӕн цы равзарӕм уӕ хъуыддӕгтӕй ӕмӕ уӕ куыстӕй, уым исты фениккам, дӕ хорзӕхӕй. Махӕн нӕ федераци у ӕхсӕнадон ӕмбырд, ӕмӕ йӕ сӕйрагдӕр хъуыдытӕ сты уый, ӕмӕ нысӕнттӕ сты ирон спорты хуызтӕ ӕмӕ хъӕзтыты хуызтӕ, цӕмӕй апарахат кӕнӕм гыццыл, цӕмӕй сӕ рох ма кӕнӕм, стӕй ма ирон культурӕйы фарстатӕ кӕцыдӕртӕ, уымӕй ӕвзаг дӕр дзы ӕмӕ дзы ӕгъдау дӕр и. Фӕлӕ мӕн абон цы Фарстатыл дзурӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх уӕрӕх райстам. Мӕ алчидӕр йӕхи хъуыдытӕ дзуры мӕ иу иу хайадыл дзуры, иннӕ хайадыл. Мӕ афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕ дзы кӕцыдӕр абон ам чи уыдонӕй раст нӕу. Раст ныхӕстӕ дзурӕм. Фӕлӕ комкоммӕ куы дзурӕм, уӕд ӕй гыццыл ныддихтӕ кӕнын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй мӕ уӕрӕх нӕ райстам, иу ын иу хай кой кӕны, иннӕ та иннӕ хай кой. Мӕ мӕнӕ Артур куыд загъта, разы дӕн ӕмӕ алы адӕмыхаттӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фыццаг фарстатӕ сты, бындур цӕмӕй сӕвӕрынц, уыдон сты ӕмхуызӕн алкӕмӕн дӕр. Цыфӕнды адӕмыхатт дӕр куы райсӕм, уӕддӕр ирон адӕм ӕви китайӕгтӕ сты ӕви ӕндӕр исти. Ма сӕ фыццаг бындуртӕ сты, цӕмӕй адӕмыхаттӕн йӕ демографийы проблемӕтӕ фӕхуыздӕр уой. Адӕм йӕхӕдӕг адӕм цӕмӕй фӕпарахатдӕр уой, фылдӕр цӕмӕй кӕнӕм. Уый иу фарста, стӕй нӕ цард хуыздӕр кӕна. Цӕмӕй нӕм хормагӕй ма мӕлой, низтӕ нын фӕкъаддӕр уой. Ма нӕ цард хуыздӕр куы уа ӕмӕ фылдӕр куы уӕм, уӕд дарддӕр хъуыды кӕндзыстӕм. Нӕ комкоммӕ нӕ миниуджытӕ цы сты, ирон адӕм, ирон адӕм цӕмӕ хуыйнӕм, уый тыххӕй хъуамӕ дарддӕр сбӕлвырд кӕнӕм, цӕмӕ стӕм ирон адӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ демографийы фарстатӕ ӕмӕ экономикӕ фарстатӕ дзӕбӕх куы уой, ӕнӕ низ ком, ӕнӕ маст ком, ӕнӕ куы ничи хъыгдара ӕмӕ бинонты фӕндзгай, ӕвдгай, дӕсгай цот куы рӕза ӕмӕ дзӕбӕхӕй куы хъомыл кӕнӕм, уӕд нӕм, ӕвӕццӕгӕн, фарстатӕ дӕр ӕндӕрхуызӕттӕ уыдзысты. Комкоммӕ ирон адӕмон идейӕйы, ирон адӕмон хъуыдыйы кой куы кӕнӕм, уӕд та дзы уым дзы ӕгъдауы фарстатӕ дӕр и, ӕвзаджы фарстатӕ дӕр дзы, иудзинады, ирондзинады фарстатӕ дӕр дзы и. Мӕ уыдон, уыдон та, ӕвӕццӕгӕн, сты дыккаг къӕпхӕн уыцы национ идейӕ. Комкоммӕ ирон национ идейӕ цы хонӕм, кӕй рафарсгӕ. Фӕлӕ уыдоны кой куы кӕнӕм, уӕд фыццаг къӕпхӕны чи сты, уыдон дӕр айсӕн нӕ фарсыздӕм. Демографи айсӕн никуыдӕм уыдзӕни, экономикӕ дӕр никуыдӕм айсдзыстӕм. Ӕмӕ фыццаг къӕпхӕны хабӕрттӕ дӕр кӕнын хъӕуы, мӕ дыккаг къӕпхӕнмӕ дарддӕр уӕлӕмӕ дӕр саразын хъӕудзӕни. Ахӕм хъуыды мӕм и. Бамбӕрстон дӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ ныхас цыренӕй-цырендӕр кӕны, ӕртӕккӕ ма дзырды бар кӕмӕн нӕ радтам, уыдонмӕ дӕр раздӕхдзыстӕм. Фӕлӕ уал ныртӕккӕ иучысыл рекламӕмӕ бакӕсӕм, мах нӕм нӕхи ӕрӕмбарӕм, дарддӕр куыд кусдзыстӕм, уый, ӕмӕ та фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Бузныг, фӕстӕмӕ раздӕхтыстӕм нӕ студимӕ, цы зӕгъӕм, уый ма нӕм ис. Валерий, дӕумӕ мӕ фӕнды бахатын. Мӕнӕ телекомпанийы студимӕ ӕрбахизыны фадат кӕмӕн нӕй, йе рвылбоны сагъӕсты йӕ хъуг афоныл ӕрдуцын кӕмӕн у, йӕ сывӕллӕтты скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын кӕмӕн у, уыдоны Йосы хъуыдытӕ ӕндавынц, дӕумӕ гӕсгӕ, национ идеяты, зӕгъгӕ, уыдоныл хъуыды кӕнынц? Юра, бузныг кӕй нӕ фӕдзырдтай уый, фӕлӕ ӕз ӕй куы зыдтаин, ахӕм темӕ дӕм уӕддӕр не рбацыдаин. Цӕуыннӕ цымӕ? Уымӕн ӕмӕ мӕнӕ Советон Цӕдис куы фехӕлди, Уӕрӕсе куы сӕвзӕрди федерацийы, уӕд нырма ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр академиктӕ дӕр хъуыды кӕнынц, Уӕрӕсейы цавӕр националон идейы, ӕмӕ абон дӕр нӕма ӕрхъуыды кодтой. Ермах гыццыл республикӕ, ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ националон идея ахӕм рауайа, ӕмӕ не ппӕт дӕр сразы уӕм, ӕмӕ нӕ цардомӕ фӕрастдӕр уыдзӕн, фӕрӕсугъддӕр уыдзӕни. Ӕз мӕнӕ чи дзырдта мӕ размӕ се ппӕтимӕ дӕр раздӕр, уымӕн ӕмӕ нӕ алчидӕр бацагайдта хицӕн фарст, уыдон иуылдӕр хауынц националон хъуыдымӕ. Ерма кӕс, мӕн ӕрдӕбон мӕ ныхас айстай, тынг мӕ фӕндыд иу хъуыды зӕгъын. Мӕнӕ нӕ бакомкоммӕ бадынц кӕстӕртӕ, нӕ? Мӕнӕ сты, хо. Ӕрдӕбон фарста куы радтай, уыцы националон идея кӕд сырӕздзӕн, зӕгъгӕ, мӕм афтӕ кӕс, уыйбӕрц хъару нын раттӕд, Хуыцау, цӕмӕй дыл ус кӕстӕртӕ бацӕттӕ сӕ кӕнӕм уыцы националон хъуыдымӕ. Абон адӕймаг дӕр хъуыды кӕны фыццаджыдӕр, йӕ кӕстӕртӕн цы бахӕрын кӕндзӕн, йӕ кӕстӕрты йӕ къахыл куыд слӕууын кӕндзӕни, ӕмӕ сын сомбон цы рӕсугъд фидӕн бацамондзӕни. Мӕ мах уый куы нӕ саразӕм, цӕмӕй дӕлӕ кӕстӕртӕ сомбонӕн сӕ фидӕн рӕсугъддӕр уа, уӕд цыфӕнды хъуыдытӕ куы ркӕнӕм, уӕддӕр нӕ къухы нӕ бафтдзысты. Сӕйрагдӕр цы у, бахъахъхъӕнын хъӕуы адӕмы. Адӕмыхатт бахъахъхъӕнын хъӕуы. Адӕмыхатт та цӕмӕй сты? Ӕвзагӕй, йе гъдауӕй, йӕ культурӕйӕ, стӕй зонындзинадӕй. Ӕмӕ экономикӕ ам фӕстӕдӕр нӕ лӕууы. Дӕуӕн райсомӕй дӕ сывӕллонӕн фӕндаггаг куы нӕ радтай, уӕд дын бонизӕрмӕ куы дзурон национ ӕгъдауы тыххӕй, уӕддӕр дӕм нӕ бахъардзӕн, уымӕн ӕмӕ дӕ сывӕллонӕн дӕ бон нӕу фӕндаггаг раттын, дӕ бинонтӕн дӕ бон нӕу къӕбӕр бахӕрын кӕнын изӕры, ӕхсӕвӕрын. Мӕ мӕмӕ гӕсгӕ, ай иу боны ныхас нӕу. Ӕз дын куы зӕгъын, национ хъуыды нырма ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр нырмайӕ рахастой, академиктӕ дӕр кусынц, фӕлӕ чи зоны, Уӕрӕсейы мидӕг уый зындӕр у, мах гыццыл республикӕ стӕм, стӕй адӕмыхатт дӕр нымӕцӕй бирӕ не стӕм. Чи зоны, махӕн уый ӕнцондӕр у. Фӕлӕ цы кӕнын хъӕуы къӕпхӕнгай? Фыццаг иу саразын хъӕуы, дыккаг иннӕ саразын хъӕуы, мӕнырдӕм у хӕдзар тыххӕй нӕ загътат. Куы нӕ йын уа бындур, уӕд уый фӕстӕ рӕдыдтытӕ фылдӕр цӕудзӕн. Йӕ бындур ын рӕсугъд саразын хъӕуы. Йӕ раз программӕ кӕй ӕрхъуыды кодтат, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Ӕртӕккӕ зӕгъдзынӕн. Кӕцы ныхас ӕвӕццӕгӕн расайдзӕни дарддӕр хуыздӕр хъуыдытӕ. Уымӕн ӕмӕ исты хъуыддаг куы нӕ райдайа, уӕд йӕхӕдӕг нӕ сараздзӕни. Мӕ ӕз ӕрмӕст цӕмӕй тӕрсын? Мӕнӕ нӕм чи хъуса, уыдон зӕгъдзысты, Мэр уыдон махӕн зонд цы амонынц? Уый, уый нӕм ис махмӕ нӕ туджы. Мӕ адӕймаг дӕр фӕзӕгъы, не ууӕндӕм кӕрӕдзиуыл. О, не ууӕндӕм кӕрӕдзиуыл. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ кӕнын хъӕуы, ӕррамӕ дӕр иу хатт байхъусын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ мах кӕрӕдзимӕ куы нӕ байхъусӕм, мӕ иу ныхасмӕ куы нӕ рцӕуӕм, уӕд цӕй националон идея хъуыды уыдзӕни, уӕд цы хъуамӕ рахӕссӕм, цы ныууадзӕм, дӕлӕ нӕ бакомкоммӕ чи бады, уыцы кӕстӕртӕн. Ӕмӕ афтӕ кӕсы. Ӕнӕмӕнг. Валерий, цалынмӕ ды ныхӕстӕ кодтай, уӕдмӕ дӕм ӕртӕ Артур ахӕм ӕдзынӕг каст ӕмӕ хъуыста. Мӕ Артур, нӕ ӕмбарын, цыдӕр бафтауинаг дӕ ӕви разы нӕ дӕ, цы фехъуыстай ныртӕккӕ уыимӕ? Мӕ фыццаг хъуыды афтӕ уыди, провокацион хъуыды. Мӕ мӕ. Ӕппындӕр диссагӕй ницы кӕсы националон идейӕ раргом кӕнын. Цы дзы и сусӕггагӕй? Цы у, ма нын ӕй Дӕ фыдӕлты зӕхх уарз, аргъ ын кӕм и, хъахъхъӕ. Фӕллойыл кӕ, ахуырадмӕ тырн. Дӕ ныхасӕн лӕг у мӕ дыл уӕд ӕууӕнк уыдзӕн. Нӕхицӕй куы нӕ райдайӕм, уӕд уыдонмӕ куы бавналӕм, уӕд нӕм цы сӕрызонд и, цы зӕрдӕйы ахаст и, уый сын сӕ зӕрдӕимӕ сӕ сӕры бауадздзыстӕм. Ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг куы нӕ бӕззон ахуыргӕнӕгӕн, уӕд мӕн сывӕллӕттӕм куы бауадзай, уӕд сӕ хорз цӕуыл сахуыр кӕндзынӕн. Ӕз мӕнӕ гыццыл раздӕр куыд раныхас кодтой, мӕхӕдӕг ахуыргӕнинаг куы уон, уӕд иннӕты куы ахуыр кӕнон, ӕз хатгай афтӕ фӕзӕгъын, мах ӕртӕккӕ ахӕм рӕстӕджы цӕрӕм, ӕмӕ тӕрхъустӕ кӕфты ленк кӕнын ахуыр кӕнынц. Аипп хистӕртӕм хӕссыс? Мӕхимӕ, мӕхимӕ. Дӕхимӕ. О, мӕ лӕг ӕрвылбон хъуамӕ йӕхиуыл куса, ӕмӕ уӕд дарддӕр та кӕстӕр. Ма чи бӕззы. Кӕд ма сбӕззыстӕм? Мӕ разӕй фӕцис Тамерлан. Кӕд ма ды афтӕ зӕгъыс, уӕд кӕуыл нӕ зӕрдӕ дарӕм? Алчидӕр нӕ хъуамӕ афтӕ зӕгъа, уымӕн ӕмӕ Ерманы ӕгъдӕуттыл куы дзурӕм, ӕмӕ цӕмӕй не гъдӕуттӕ мӕнӕ нӕ кӕстӕрты сӕрызонды ӕмӕ зӕрдӕйы цӕрой, уый тыххӕй мӕм афтӕ кӕсы. Абоны дуджы домӕнтимӕ сӕ куы нӕ сбӕттӕм, уӕд уыдон не гъдӕуттимӕ кӕнӕ сӕ рауайдзӕн националон экстремисттӕ, кӕннод та эгоисттӕ. Хъуыды дӕр сӕ нӕ кӕндзысты. Фӕлӕ сын сӕ куы бабӕттӕм абоны цардимӕ, йӕ уагимӕ дӕр, йӕ рӕсугъд фӕзилӕнтимӕ, уӕд сӕ иртасынхъом уыдзысты. Уымӕн мӕ ӕгъдау бындур туджы. Хатгай лӕг йӕхицӕй дӕр нӕ фӕхъуыды кӕны, фӕлӕ цыдӕр хъуыддаджы куы бахауы, уӕд йӕ туг райхъал вӕййы ӕмӕ васт цыдӕр лӕджы митӕ бакӕны. Ӕнӕнхъӕлӕджы. О, ӕнӕнхъӕлӕджы. Йӕхӕдӕг дӕр ӕнхъӕл нӕ вӕййы афтӕ. Фӕлӕ сын афтӕ куы дзурӕм, мӕ ныртӕккӕйы цард нӕ бӕззы, интернет дӕр нӕ бӕззы, компьютертӕ дӕр, телефонтӕ дӕр, аннӕтӕ дӕр, иннӕтӕ дӕр. Хъуыды ма кӕнут, Юра? О, фӕлӕ ахӕм дзурджытӕ дӕр бирӕ. нӕ уыди, худинаг уыди. Хӕлӕфтӕ дарын нӕ уыди, чызджытӕн худинаг уыди. Нырма хистӕртӕм байхъус. Хӕлӕфтӕ уӕддӕр скӕнут, уыцы цыбыр юбкӕтӕ раппарут. Дыууӕ зӕгъӕн нӕй алкӕй ныхасыл дӕр, раст дзурӕм, фӕлӕ кӕстӕртӕ мӕнӕ ам нӕ бадынц. Мӕнӕ сты. Афтӕ сты. Иу фарс ахызтӕн. Куыддӕр ардыгӕй ацӕуой, афтӕ сӕ телефонтӕ сисдзысты ӕмӕ кӕсдзысты иу хатт мӕ зӕгъын интернетмӕ социалон хызӕгтӕм. Ӕмӕ мах ныхӕстӕ сӕ ферох уыдзысты, уымӕн ӕмӕ уым ӕндӕр фыстытӕй. Ӕмӕ ма ӕркӕсут Ирон лӕгтӕ нӕ, лӕгтӕ бинонджынтӕ, бинонтӕ кӕмӕн и ӕмӕ ӕрфыссынц ӕвзӕр дзыхӕй, сӕхицӕй ӕлгъитынц. Ой, ирӕттӕ, мӕ сын уайдзӕфгӕнӕг нӕй. Мӕ кӕстӕртӕ уый уынынц, мӕ зӕгъынц, хай, мӕнӕ нӕ хистӕртӕ афтӕ сӕхи куы дарынц, уӕд ӕвӕццӕгӕн афтӕ раст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, кӕмӕдӕр карз фӕкӕсдзӕн мӕ ныхас, фӕлӕ уыдон афтӕ сӕ сӕ хъустӕй ралас, мӕ сӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоныл фӕхудинаг кӕн. Цытӕ дзурут, ирон куыст у. Стӕй ма уырыссагау, ирон хабар кой кӕнын куы райдайӕм, ирон адӕмы фарстаты фӕдыл, уӕд уырыссагау фыссынц, мӕ ирон адӕм кӕрӕдзи бахордтой, бахсыдтой. Мӕнӕ Валера загъта, ӕррамӕ дӕр байхъусын хъӕуы, зӕгъгӕ, уойбӕрц ӕрратӕ дзы и, уойбӕрц ӕрратӕ. Мӕ сын сӕ сӕртӕ ныххойын хъӕуы, сӕ сӕртӕ. Кӕд амын ныхасы бар и, уӕд адон та сты. Махмӕ ничи Афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, ӕрра дам уый куы бамбара ӕмӕ ӕрра уӕд дам ӕрра нал Уӕд ӕрра нал у. Фӕлӕ афтӕ дӕр ма фӕзӕгъынц, иу ӕрра дам цы бакӕна, уый дам дӕ ахуыргонды нӕ бакӕндзысты, зӕгъгӕ. Мӕнӕ куы ныддихтӕ кӕна не знаг, уӕд сӕ фӕнды куы фӕкӕнӕм, уӕддӕр нӕ бон ницыуал сты. Кӕстӕртӕ уый уынынц. Кӕстӕр хой уынынц. Ӕмӕ сын мах ӕртӕккӕ сӕхи афӕрсдзыстӕм. Сӕхи сын бафӕрсут, о, уымӕн ӕмӕ уыдон кӕсынц ӕндӕр хабӕрттӕ. Мӕнӕ мах цытӕ фӕдзырдтам, уыдон иу дӕр сӕ нӕ фендзӕн. Сӕхи тыххӕй ма бакӕсдзысты, мӕнӕ мӕхи фенон, зӕгъгӕ. Чи дзуры иронау? Дӕ ном, дӕ ном цы хуыйны? Моника. Моника. Замманайы ном. Дӕ мыггаг кӕмӕй у? Бедойтӕй. Бедойты Моника. Зӕгъ-ма, Моника, ардӕм куы ӕрбацыдтӕ, уӕд цал къамы систай дӕхицӕн? Нӕ систон. Нӕма? Мӕ нӕ фӕнд кӕныс? Кӕныс? Мӕ дзы взӕрӕй ницы и. Мӕ дӕ цӕмӕн хъӕуы? Цӕмӕй мӕхицӕн уа амыдтӕн или нӕ Цӕмӕй йӕ бахъуыды кӕной, дӕ алыварс чи уыдон дӕр, нӕ? Цӕмӕй интернеты сывӕра. Ацӕмӕз Уалытӕй. Хистӕр ӕгъдау куы уа, уӕд кӕстӕр дӕр уыдзӕни. Ермах ирон адӕммӕ ис мӕнмӕ гӕсгӕ иу аипп. Нӕ кӕстӕрты мын афтӕ гӕрбастӕй дарӕм. Ӕгъдауы, иннӕ хъуыддаджы ӕмӕ сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Иннӕ адӕмыхӕттытӕм ма бакӕсут сӕ кӕстӕртӕм, куыд сӕрыстырӕй, куыд ныфсджынӕй цӕуынц ӕмӕ царды домӕнты къӕпхӕнты куыд цырд хӕрдмӕ хизынц. Мах сӕ дарӕм бӕстӕ ма фылдӕр бабӕттинаг сты. Нӕ, демӕ не сразы уыдзынӕн ӕз, уымӕн ӕмӕ бирӕ сты фӕсивӕдимӕ кусын ӕмӕ сӕ зонын, куыд диссаджы рӕсугъд фӕсивӕд сты. Ӕмӕ ӕз уыцы фӕсивӕдыл иронг дӕр ма ахуыр кӕнын. Уымӕн мӕ хатгай мах хистӕрты хъуыдытӕ кӕрӕдзи хсӕн сӕ дзурӕм, уӕд дзы ногӕй ницуал ссарын. Фӕлӕ хатгай мын уыцы чысыл фарста иннӕрдӕм фӕзилдзӕн, мӕ фӕзӕн мын диссаг, йыл куы никуы ахъуыды кодта. Артур ӕмӕ Юрий, ӕртӕккӕ мах уый тыххӕй бӕлвырддӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма мӕнӕ уе хсӕн цы иу дидинӕг ис, уый ма фӕрсын фӕнды. Гуыбаты Люда, национ телеканал Осетия Ирыстоны амонӕг. Ӕз уын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Люда уыдис Джыккайты Шамилы, дзӕнӕты бадинаг Джыккайты Шамилы Шамилмӕ диплом чи фыста, ахӕм студенткӕ. Ӕмӕ йӕ дипломы темӕ дӕр уыдис национ идеяимӕ баст. Ӕвӕццӕгӕн, Люда, Шамил йӕ хъуыдытӕ дӕ руаджы, дӕ дипломы руаджы фӕнысан кодта. Куыд уыдта национ идея Джыккайты Шамил дӕ хорзӕхӕй? Цӕгӕйдӕр Шамилӕн уыцы темӕ уыди тынг хӕстӕг, йӕ зӕрдӕ кӕмӕ цӕуыл рысти, ахӕм хъуыддаг. Ӕмӕ уӕд историон цаутӕ дӕр афтӕ уыдысты, ӕмӕ Ересы темӕ чи у национ идея, уый уыди адӕмы зӕрдӕтӕ цы судзын кодта ӕмӕ цӕмӕй рыстысты, ахӕм темӕ. Уыдысты нӕуӕдзӕм азты. Ӕмӕ бӕлвырддӕр ӕрзӕгъӕм дипломы темӕйы куы дзурӕм, уӕд хуынди афтӕ национ идея Хетӕгкаты Дауыты поэмӕ Гоцъийы. Ома фӕкъуындӕгдӕр кодтай Фӕкъуындӕгдӕр у. Мӕ уый цӕимӕ баст уыди? Ӕвӕццӕгӕн, Хетӕгкаты Дауыты поэмӕ Гоцъи бирӕтӕ нӕ зонынц, гӕнӕн имӕ чидӕртӕ бакастысты. Фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр нысан уыди ирон адӕм ӕрвадӕлтӕ уӕвгӕйӕ искӕмӕн бузныг, искӕмӕй бузныг фехъусыны тыххӕй кӕрӕдзийы ныхмӕ-иу кӕй систы, йе ууыл уыди. Ома ирон адӕммӕ иудзинад кӕй нӕй ӕмӕ уый хъуаг кӕй сты, йӕ сӕйраг хъуыды уыди йе уый. Ӕмӕ уыдон иуылдӕр рус хабӕрттӕ уыдысты баст историон цаутимӕ, иу хатт ма йӕ зӕгъын, ӕмӕ уӕды рӕстӕджы уыди уӕлдай ахсджиагдӕр, мӕн ӕвӕццӕгӕн, адӕмы зӕрдӕмӕ чи бахъардзӕн, ахӕм. Хъыгагӕн, уыцы поэмӕ ма рацыди ӕртынӕм азты. Уый фӕстӕ ма йӕ рӕстдзинады ныммыхуыр кодтой, ӕндӕрӕй адӕм зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, фӕлӕ нӕ уый та о, ныртӕккӕ ахӕм актуалон у, ӕмӕ йӕ куы зониккой, уымӕн ма арӕзт уыди, фыст уыди историон цауты бындурыл. Ӕмӕ дзы адӕм бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ, стӕй ӕцӕгдзинады гуырӕнтӕ уырдыгӕй райсиккой, зонындзинӕдтӕ дзы. Иу сӕрмагонд хӕс дын дӕ диплом хъуамӕ ныммыхуыр кӕнай. Мыхуыргонд нӕ ӕрцыди. Уый ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ университеты къӕбицы кӕмдӕр баззайа, фӕлӕ адӕм куыд базоной, афтӕ дӕ афтӕ никуы ахъуыды кодтай. Раст зӕгъгӕйӕ, никуы. Нӕ уый хъуамӕ стырдӕр куыстмӕ. Ноджыдӕр ме фӕуӕрӕхдӕр кӕм ме рауадз. Уыцы Дӕ цуры, дӕ цуры мыхуыры комитеты сӕрдар куы бады, уӕд ма цӕуыл ныхӕстӕ кӕнӕм мах? Йӕ национ идейӕ мӕнӕ литературӕйы зӕгъгӕ нӕ, Шамилӕн йӕхи уацмыс хъодыгонд зӕды дӕр тынг уӕрӕх ӕвдыст ӕрцыдис национ идейӕйыл бындурыл фыст уыцы уацмыс, уыцы трагеди нӕ национ тырыса дӕр уым фыццаг хатт систа национ тырыса уыцы ран Борӕхан суанг Елбыздыхъойы уацмыс трагеди Хазби дӕр, уый дӕр национ идея, уым дӕр тынг уӕрӕх ӕмӕ иудзинад иудзинад сӕм нӕ уыдис, уӕд Хазби чи уӕртӕ йӕ ды куывды бадти, чи та йӕ хосгӕрсты куыста ӕмӕ мӕнӕ рацӕуӕг нӕ уыди Хазбиимӕ знаджы ныхмӕ. Стыр бузныг уын, фӕлӕ ма мах цы зӕгъӕм, уый нӕм ис, ӕртӕккӕ раздӕхдзыстӕм, уымӕн мӕ райдыдта рекламӕйы рӕстӕг. Ма нӕ ныууадзут, дыууӕ-ӕртӕ минуты йеддӕмӕ нӕ уыдзӕн. Куыд загътон, афтӕмӕй цы зӕгъӕм, уый ма нӕм баззадис ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕ ныхас фӕцӕхджындӕр кӕндзынӕн. Уӕвгӕ ӕз нӕ, фӕлӕ нӕ уазджытӕ. Фидараты Юрий, Цӕллагты Артур, ӕрдӕбонӕй фембӕрстон. Цыдӕр хъуыддӕгты кӕрӕдзимӕ разы кӕй не стут, уый тыххӕй. Уымӕн ӕмӕ Цӕллагты Артур фӕнды йӕ фӕсивӕдӕн фылдӕр бартӕ раттын, кӕддӕр раст бамбӕрстон. Фидараты Юрий ӕндӕрхуызон хъуыды кӕны. Фӕнды йӕ, гыццыл сын сӕ рохтыл куыд ӕрбахӕца, афтӕ. Мӕнӕ йӕ ацы тӕрхӕджытӕ ам хуымӕтӕджы не сты. Уӕ хорзӕхӕй, саккаг сӕм кӕнут ӕмӕ ӕртӕккӕ мах уыцы хъуыдытыл ноджы бӕстондӕрӕй аныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Ды цы зӕгъай, мӕ мах цы нӕ бакӕнӕм. Бузныг уын, уӕ бынӕттӕ бацахстат, фӕлӕ сӕ куыд бацахстат, уый дӕр феныны аккаг у. Цӕллагты Артур фӕсивӕды сӕрыл рахӕцыди ӕмӕ хӕстӕгдӕр йӕхи уыдонмӕ байста. Фидараты Юрий афтӕ нӕ зӕгъынмӕ сӕ ныхмӕ дӕ, фӕлӕ сын гыццыл сӕ бартӕ куыд ӕрцыбыртӕ кӕнай, уый дӕ фӕнды. Сӕ ныхмӕ лӕууынмӕ сын сӕ цӕсгӕмттӕ уынын, Артур та сын нӕ уыны сӕ цӕсгӕмттӕ. Артур, дӕ хорзӕхӕй, дӕ хъуыды ма фӕбӕлвырддӕр кӕн. Сын сӕ хъуыдытӕ дзурын. Хорз. Ӕмӕ ма сӕ махӕй дӕр ма басусӕг кӕ дӕ хорзӕхӕй. Ницы хуызы. Ерман дӕ фиппаинагӕн ӕз ахӕм тӕлмац ракӕндзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, уӕртӕ нӕ бынӕтты куы бадтыстӕм, уӕд цы дзырдтам, уый ӕцӕгдӕр нӕ зӕрдӕйы. Ӕмӕ нӕ бынӕттӕ дӕр уымӕ гӕсгӕ афтӕ ӕрцахстам. Ӕмӕ гыццыл раздӕр та уый кой кодтон, лӕг йӕ ныхасӕн лӕг куы уа ӕмӕ хицау, уӕд кӕстӕртӕ сӕ зӕрдӕйы ууӕнк ис. Ӕмӕ сӕ ууӕнк куы аиура, уӕд сын сӕ рохтӕ ӕлхъивын нӕ хъӕуы. Кӕстӕрӕн мӕнмӕ гӕсгӕ йӕ рохтӕ ӕлхъивын нӕ хъӕуы, фӕлӕ сӕ чысылгай уадзын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ ирон ӕгъдау кӕстӕры хорз бастӕй рохты дары фидар. Фӕлӕ цард цӕуы мӕ сӕ гыццылгай уадзын хъӕуы, чысылгай. Уый мӕ демӕ разы дӕн. Фӕлӕ сӕ ныртӕккӕйы царды ӕрбалхъивӕм фӕстӕмӕ, уӕд сын сӕ саубонмӕ мӕ гӕсгӕ кӕнӕм гыццыл къуылымпы. Артур, иу гыццыл бафтаудзынӕн ӕмӕ сӕхиуыл рохтӕ бабӕттын дӕр куы нӕ уадзынц. Ныртӕккӕйы фӕсивӕд. Цы мын зӕгъдзынӕ уымӕн та? Ну, уадзой сӕ ма уадзой, цалынмӕ чысылтӕ сты, цалынмӕ сӕ мад сӕ фыды фарсмӕ сты, цалынмӕ сын уыдон цард амонынц ӕмӕ къӕбӕр хӕрын кӕнынц, уӕдмӕ закъонмӕ гӕсгӕ дӕр, ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дӕр сӕ рохтӕ баст сты. Фӕлӕ мӕм ис ахӕм бафиппаинаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъыгагӕн, мӕнӕ не ппӕт дӕр ӕй тынг хорз зонӕм, науӕдзты, науӕдз ӕмӕ сты, цы кӕстӕртӕ уыди, уыдон сӕхӕдӕг ӕртӕккӕ ныййарджытӕ сты. Ӕмӕ сын нызмӕ паддзахады, кӕннод парламенты кусджытӕ, кӕннод ӕхсӕнады цы радта. Чысыл, мӕнӕй афтӕ. Ӕмӕ уӕд уыдон адонӕн цы радтой? Уыдон сӕхӕдӕг дӕр ӕфхӕрд адӕм сты. Ӕмӕ уыцы фарстайӕн та афтӕ фӕзӕгъын, паддзахад йӕ хӕстӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ куы ххӕст кӕна, уӕд ӕй адӕм зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц, йӕ паддзах чи у, йӕ министр чи у, уымӕн ӕмӕ цардӕй йӕхицӕн йӕ зӕрдӕ райы йӕ куыстӕй дӕр, йӕ ахуырӕй дӕр, йӕ лӕггадӕй дӕр. Мӕ гӕсгӕ ӕхсӕнад дӕр афтӕ. Табуафси, Юрий. Ир Артур цы загъта, уыдоны дыууӕ зӕгъӕн нӕй. Ардӕм нӕ ракодтай, фӕлӕ ракодтон. Фӕлӕ о, фӕлӕ цӕй тыххӕй зын. Рохтыл ӕрбахӕцын, афтӕ нӕ зӕгъын, афтӕ сӕ ӕрбабадт, сӕ цӕнгтӕ сын фӕстӕмӕ бабадт, зӕгъгӕ. Фӕлӕ дӕхӕдӕг ӕй куы загъта, нӕуӕдзӕм азты кӕстӕртӕ ныййарджытӕ сты, сӕ афоныл фаг хъомылад нӕ райстой, нӕ? Ӕмӕ куыд бацамоной сӕ цотӕн, уый дӕр нӕ зонынц. Ӕмӕ сын амонын нӕ хъӕуы. Хаттӕй-хатт сӕм гыццыл карз цӕстӕй дӕр бакӕсын хъӕуы, уымӕн ӕмӕ абон хъомылгӕнӕг у, ныййарджытӕ нал сты уыйбӕрц. Иу хатт ма йӕ зӕгъын, уӕртӕ уыцы телефонтӕ, уыцы социалон хызӕгтӕ. Уырдӕм кӕсынц. Телеуындад дӕр сӕ уыйбӕрц нал ӕндавы. Мӕнӕ се ппӕты дӕр райс алкӕмӕ дӕр уыцы телефон. Ме байгом кӕны ӕмӕ дзы цы нӕ цы нӕ хорздзинад дӕр дзы ис, кӕй зӕгъын фӕлӕ цы нӕ ӕвзӕрдзинад уынынц. Мӕ сӕм гыццыл кӕстӕртӕм афтӕ йеддӕр фидардӕр куы нӕ фӕлӕууӕм, уӕд аирвӕздзысты, не нгуылдзты хсӕн донау змисау акӕлдзысты. Ӕз хой кой кӕнын. Кӕстӕрӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕндаг дӕттын хъӕуы. Фӕндаг дӕттын, зонын, зонд ын амонын хъӕуы, ӕмӕ йын фӕндаг дӕттын хъӕуы. Уымӕн ӕмӕ сӕ афтӕ куы бабӕттӕм, сӕ никуы ницы рауайдзӕн. Уымӕн ӕмӕ кӕстӕр хистӕрӕй зондджындӕр куы нӕ уаид, фӕлтӕр фӕлтӕрӕй зондджындӕр куы нӕ уаид, уӕд мӕнӕ прогресс кӕй хонынц, уый бауромид. Фӕлӕ адон махӕй зондджындӕр уыдзысты. Табу Хуыцау. Цалдӕр азы фӕстӕ, иу 10-15 азы фӕстӕ адон уыдзысты сӕ тӕккӕ хъаруйы бацӕудзысты, ӕмӕ сын мах фӕлтӕр куы нӕ бацамоной, мах фӕлтӕр раст куыд у, амонын сын хъӕуы. Вӕсы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынтон мидбылхудгӕй дӕр нӕ бацамондзыны, хаттӕй хӕрз бафхӕрын дӕр фӕхъӕуы, сӕхӕдӕг дӕр ӕй зонынц. Уӕ хӕдзар уӕ, уӕ ныййарджытӕ никуы бафхӕрынц, карз ныхас уӕм никуы скӕнынц. Скӕнынц. Нӕмыны кой нӕ кӕнӕм. Нӕ. Лӕппуты, лӕппуты нӕмын дӕр хъӕуы хаттӕй хатт. Чи зоны, мӕ дӕ хъуыдитимӕ сразы уӕвӕн уаид, фӕлӕ хер ӕз гыццыл фӕлмӕндӕр кӕсын европӕйӕгтӕм дӕр, ну, чи дзы бӕззы, уыдоны кой кӕн. Хъыгагӕн, фӕсарӕнты хатгай мӕнӕ кӕрты цы рӕйаг дарӕм, стӕг кӕмӕ ныппарӕм, уымӕ фылдӕр бартӕ вӕййы. Махмӕ адӕммӕ цы бартӕ и, уымӕй. Фылдӕр сты мӕнӕ чысыл чи хъуыды кӕны, мулкыл ахӕм, ӕмӕ дзы ӕвӕццӕгӕн дыууӕтӕ дӕр хъӕугӕ кӕнынц. Мӕ мах уыдон ахуыр кӕнӕм, мах та уыдоныл куыд ахуыр кӕнӕм, афтӕ куы айдот хуыздӕр. Ӕмӕ йӕ Европӕ уыцы фӕлмӕндзинадӕй цы рамбылдта абон? Дӕлӕ сӕм лигъдӕттӕ ныццыдысты ӕмӕ сӕ хынджылӕг кӕнынц, хынджылӕг. Уымӕн ӕмӕ карз ми кӕм кӕнын хъӕуы, уым карз ми кӕнын хъӕуы. Ӕнӕ уымӕй паддзахад дӕр нӕй, адӕмыхатт дӕр нӕй. Мӕ сӕтгӕ дӕр куы нӕ кӕнынц, хынджылӕг сӕ кӕнынц уый. Афтӕ куы зӕгъынц, ома, дам, мах фӕразон адӕм стӕм ӕмӕ хъуамӕ уыцы хъуыддӕгтӕн фӕразон адӕм стӕм, ӕмӕ сын сӕ чызджытӕй хынджылӕг кӕнынц. Толерантон, зӕгъгӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ уыцы дзырд тынг Толерантон, нӕ зӕгъдзыстӕм уый, цавӕр хабӕрттӕ уый. Алы хъуыддагӕн дӕр мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ алы хӕрзиуӕгӕн майданӕн дыууӕ фарсы куыд и, ӕвӕццӕгӕн афтӕ у, философон ӕгъдауӕй рухс ӕмӕ тар, хорз ӕмӕ ӕвзӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн Европӕйы дӕр ис бирӕ цыдӕртӕ, кӕцытӕ мах рӕдыдыл нымайӕм, раст куы зӕгъӕм, уӕд. Фӕлӕ Германы кӕй кой ракодтай, йе мигрантты кой ма афтӕ дарддӕр, уыдон Европӕйы хъӕугӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ сты лӕвар кусӕг адӕм. Уыдон мах дӕр Уӕрӕсейы дӕр хъӕугӕ кӕнынц. Нал сты, Артур, нал, уыдон мӕнӕ пособи кӕй хынц, уыдон, уыдон исынмӕ ныццӕуынц. Иу дӕр сӕ кусын нӕ комы. Тай, уыдонмӕ цы хорз пособитӕй. Гыццыл цыма нӕ темӕ иуфарс ахызтыстӕм, афтӕ мӕм кӕсы. Фӕлӕ уыцы хъуыдытӕ, мӕнӕ ныртӕккӕ кӕй загътат, уыдон сты фӕйнӕ хуызон. Ӕмӕ ӕрдӕбон цӕмӕй райдыдтам нӕ иудзинад, зӕгъгӕ, уый кӕм и ацы ран? Национ идейӕ. Ӕмӕ мах ирӕттӕ не стӕм, иудзинад нӕм кӕцӕй хъуамӕ Ӕмӕ та хыл кӕнын райдыдтат. О, мӕ не райдта, ма хыл кӕнын, кӕрӕдзимӕ хъусӕм. Артур, Артур, цалынмӕ мӕнӕ сымах ныхӕстӕ кодтат, уӕдмӕ уӕртӕ афтӕ йӕ схонӕм, залӕй дӕр иугай ныхӕстӕ хъуыстон, ӕмӕ уым дӕр дӕ ныхмӕ чи хъуыды кӕны, ахӕм адӕм ис. Уымӕн дӕр дзуапп хъомыс нӕ ӕз афтӕ фӕзӕн, дӕлӕ цы бӕрнон бынаты кусын, йом ме мкусджытӕн дӕр чи дын бауайдзӕф кӕна, уымӕн бузныг зӕгъ. Уымӕн мӕ дын дӕ рӕдыд бацамыдта, мӕ дын ис гӕнӕн ма амал ме срастгӕ, мӕ дӕм райсом уайдзӕф нал ӕрхаудзӕн. Ныртӕккӕ национ идейӕ йӕ разӕй чи ахӕсса уыцы хъуыды ӕмӕ йӕ фӕдыл адӕмты чи акӕна, ахӕм не хсӕн йӕ бон равзӕрын у уыцы адӕймагӕн? Иу зондджын адӕймаг кӕддӕр ын усты афтӕ загъта, цӕмӕй, дам, адӕм дӕ фӕдыл цӕуой, уый тыххӕй, дам, сӕ разӕй цӕуын хъӕуы. Ӕмӕ мӕнӕ адонӕн сӕ разы куы рлӕууай, уӕд дзы хъӕуы ӕууӕнк. Цӕмӕй дыл ӕууӕндой, уый тыххӕй та ды хъуамӕ цы зӕххыл цӕрыс, фыдӕлты зӕхх кӕй хонӕм ӕмӕ ирон нӕхи кӕм ӕнкъарӕм, уымӕн аргъ кӕнынхъом уӕм, хъахъхъӕнӕм ӕй, знагӕй дӕр ӕмӕ нӕхицӕй дӕр. Ӕмӕ зӕгъӕм, фӕсивӕды кой куы нӕ кӕнӕм, уӕд та? Мӕнӕ рӕстӕмбис кар ӕмӕ уымӕй хистӕртӕ. Рӕстӕмбис кар чи у мӕ хистӕртӕ чи у, уыдонӕн иу лӕг афтӕ загъта, мах нӕ ныййарджытӕн суд кӕнынхъом не стӕм, уыдонӕн ныртӕккӕ ницуал хос и. Хъомылады кой кӕнӕм, уӕд афтиддӕр адон. Хистӕртӕн, стӕй рӕстӕмбис уыдонӕн та ис афтиддӕр иу хос. Кӕнӕ закъонмӕ гӕсгӕ цӕрынц, кӕнӕ сӕ закъонмӕ гӕсгӕ фхӕрын хъӕуы, ӕндӕр дзы ницы и. Йӕ куыст кӕнӕ зона, уӕд та йӕ куыстӕй хӕдзармӕ рвитын хъӕуы, кӕннод та кӕм арӕхсы, уырдӕм. Ӕмӕ, Юрий, ныртӕккӕ цы фехъуыстай, уый мӕм цымыдисаг хъуыды фӕкастис. Национ раздзӕуӕг ахӕм уавӕрты йӕ бон равзӕрын у? Иугӕр адӕм сӕ бынӕтты не сты ӕмӕ сӕ уӕд сӕ хӕдзӕрттӕм ӕрвитын хъӕуы, кӕнӕ сӕм цавӕрдӕр аиппытӕ ӕрхӕссын хъӕуы, уӕд дзы кӕй агурӕм национ идейӕтӕ хӕссӕг адӕймаджы номыл? Раздзӕуджытӕ уыйбӕрц систы абон. Фӕстӕмӕ раздӕхын цалдӕр хатт рацӕудзӕн Иу хатт ма зӕгъын, дӕс хатты дӕр ӕй зӕгъдзынӕн. Интернет рацӕудзӕн, рацӕут уӕртӕ фӕзмӕ, мах уӕртӕ хицауады ныхмӕ хъуамӕ нӕ ныхас зӕгъӕм. Ӕмӕ рацӕуынц. Ӕрлӕууынц цалдӕр кӕстӕрӕй, ӕнӕдастӕй, ӕмӕ райдауынц бахатыр кӕнут нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгӕн. Мӕм дзырдӕппарӕн кӕнынц, раст нӕ бакодтай, ды цытӕ бакуыстай, мӕнӕ мах афтӕ хъуыды кӕнӕм, зӕгъгӕ. Юрий, уырны дӕ, мӕнӕ ацы равдыст эфирмӕ куы рацӕуа, уый фӕстӕ интернеты куы равӕрӕм нӕ сайтыл, уӕд та дзырддаг суыдзӕни мӕнӕ уыцы ныхӕсты фӕстӕ. Суыдзӕн. Зоныс ӕй? Куыннӕ зонын. Аустӕн куы нӕ суа, уӕд дзӕгъӕл ӕрбацыдыстӕм мах ӕрдӕм. Ома дӕ лӕджы фырт рацӕуӕд мӕ мын бацамонӕд, ирондзинад циу мӕ ӕгъдау циу, хой. Хорз, бамбӕрстон уӕ. Бузныг уын, табуафси, уӕ бынӕттӕ ссарут ӕмӕ дарддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Барис, дӕумӕ та мӕ фӕнды ӕрхатын, фӕлӕ цӕимӕ? Иу цыбыр информаци. 2012 2013 азты Уӕрӕсейы расидтысты паддзахады национ идеяты конкурс. Йӕ саразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ, уӕды рӕстӕг ныртӕккӕ, Уӕрӕсейы национ идея нӕй снысангӕнӕн нӕдӕр ивгъуыды бындурыл, нӕдӕр фидӕнмӕ кӕсгӕйӕ. Кӕм агургӕ у уӕд? Уӕды рӕстӕджы никуы йӕ фехъуыстон, мӕнӕ чингуытӕ дӕр кӕсын, историкон чингуытӕ дӕр кӕсын, цӕмӕй ирон адӕм сыстадысты ӕмӕ бацагуырдтой сӕхицӕн разамонӕг. Нӕ уыди, уымӕн ӕмӕ уыди алы бинонты хсӕн дӕр, уыди мӕнӕ хистӕр, бинонты хистӕр, мыггаджы хистӕр, хъӕуы ныхас, комы ныхас. Мӕ уӕд афтӕ ӕмбырд кодтой, нӕ, фӕлӕ иу ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цардысты, иу царды пълан сын уыди, ӕмӕ-иу кӕрӕдзи ӕмбӕрстой. Ӕрмӕст ирон адӕм нӕ, фӕлӕ нӕ алыфарс цы адӕм и, уымӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ цард уыди иухуызон. Фӕлӕ мӕнӕ ног рӕстӕгмӕ гӕсгӕ, ног информацион рӕстӕгмӕ гӕсгӕ ӕндӕр адӕмыхӕттытӕй, ӕндӕр континенттӕй нӕм ӕндӕр ӕгъдау ӕрбацыди, ӕмӕ уыцы ӕгъдау Ӕрбагуылф кодта, зӕгъгӕ, О, дзӕгъӕлы не рбацыди. Уымӕн ӕмӕ адӕм сӕ куыддӕр адӕм фӕзындысты зӕххы цъарыл, нӕ, куыддӕр мӕнӕ иу ӕфсымӕр иннӕйы амардта, уӕд ерымӕ адӕм кӕнынц кӕрӕдзиимӕ тых, тох, ӕмӕ адӕм кӕрӕдзийӕн сты знӕгтӕ. Чи фылдӕр, чи тыхджындӕр у, уый иннӕмӕй бахуым кӕндзӕн, уый иннӕйы руаджы йӕхи фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн. Нӕ, мах хъуамӕ уыцы хабӕрттыл хъуыды кӕнӕм ӕмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ национ идейы кой куы фӕкӕнӕм, нӕ, уӕд ӕй хъуамӕ мах зонӕм, фыццаджыдӕр хъуамӕ мах нӕхи бахъахъхъӕнӕм. Нымӕцӕй. Мӕн ӕртӕккӕ Тамерланимӕ тыххӕй разы дӕн, хъуамӕ уӕм бирӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы мах хъуамӕ ма агурӕм разамонджыты, фӕлӕ мах хъуамӕ ӕркӕсӕм нӕ фыдӕлты цард, куыд уыди, нӕ фыдӕлтӕ цӕмӕй цардысты, ӕмӕ уыдоны, уыдонӕн сӕ хӕзнатӕ цы уыдысты, уый. Уыдоны та сӕ хӕзна уыди хуымӕтӕг. Кусгӕ кӕ, сайгӕ ма кӕ, дӕ кӕстӕрты ма рох кӕ, дӕ хистӕртӕн кад кӕ. Уыдон мах куы бахъахъхъӕнӕм, нӕ, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ националон идея уӕд ӕй ныффыстой, ныр ӕй ныффысдзысты, нӕ рӕстӕг ивы, мах цӕрӕм Уӕрӕсейы. Уӕрӕсейы дӕр, Уӕрӕсейӕн дӕр йӕ идея ивы, уымӕн ӕмӕ зӕххы цъарыл, зӕххы къорийыл бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцӕуынц. Нӕ? Мӕ мах ӕй хъуамӕ ӕмбарӕм. Мах равзӕр, нӕ фыдӕлтӕ равзӕрстой цард Уӕрӕсейы мидӕг, уырыссаг адӕмимӕ, нӕ? Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хицӕн националон идейы нын нӕ рауайдзӕн. Мӕнӕ Уӕрӕсейӕн йӕхи хӕдбар махӕн дӕр уыцы мӕнӕ ацы стыр бӕстӕйы мидӕг хъуамӕ мах кусӕм уый тыххӕй, цӕмӕй фӕфидардӕр уа, цӕмӕй ма азгъӕла, цӕмӕй тыхджындӕр уа, хъӕздыгдӕр уа. Ӕмӕ мах та нӕ бынат хъуамӕ мӕнӕ уыцы Уӕрӕсейы адӕмы хсӕн кадджынӕй ссарӕм. Фӕлӕ иу хатт ма зӕгъын, нӕ фыдӕлты ӕгъдаумӕ куы ахизӕм, нӕ ӕгъдау у, ӕз мӕ фыдӕй цы федтон, мӕ фыды фыдӕй цы федтон, мӕ хистӕртӕй цы фехъуыстон, уый у ӕгъдау. Цӕмӕ хъуамӕ байхъусон кӕмӕдӕр? Иу хатт уыцы ныхас загътон, мӕ сӕм бирӕтӕн хъыг фӕкасти. Чи стут? Чи уӕ дзурын кӕны? Цӕмӕй фесгуыхтыстут? Цӕмӕн хъуамӕ байхъус? Ӕз уӕм нӕ байхъусдзӕн, мӕ кӕстӕртӕ уӕм нӕ байхъусдзысты, фӕлӕ чи зоны, мӕ адонӕй чи байхъусдзӕн. Ай кӕд уым радзырдта, уӕд ӕвӕццӕгӕн цыдӕр кадджын у. Ӕмӕ равдис де нтыстдзинад. Ӕмӕ бирӕтӕм хъыг фӕкасти, уыцы фарста сын кӕй радтон, уый тыххӕй. Барис ӕмӕ уыдон дӕр сӕхи раст ныхӕстӕ чи кӕны, ахӕм адӕймӕгтыл фӕнымайынц. Ӕмӕ ахӕм тыхты хсӕн кӕд цӕрӕм, уӕд нӕ национ идейӕ мӕ фӕндаг ноджы зындӕр нӕ уыдзӕн? Уыдоны иу хатт мӕнӕ куы радзырдтон ӕмӕ ӕттӕгмидӕг куы фесты, уӕд мӕм иу бон ӕрбацыдысты дыууӕ лӕппуйы. Ӕнӕхъӕн сахар семӕ фӕныхас кодтон. Ӕргом ӕмӕ ахӕмтӕ иннӕ бон ныффыстой мӕ ныффыстой мӕ ныхмӕ цыдӕртӕ. Бон раздӕр демӕ ныхас кӕн. Бон раздӕр мемӕ ныхас кодтой, кӕрӕдзи бамбӕрстам, кӕрӕдзи хӕмхудтӕ нӕ фӕхостам. Сын бамбарын кодтон мӕ хъуыдыты. Ӕмӕ ну, уыдон нӕ дзурдзӕн ӕгӕр бирӕ, фӕлӕ мӕнӕ лӕгӕй-лӕг ма ныхас кодтам, куыд ӕмбӕлди, афтӕ. Мӕ иннӕ бон уыцы мӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, мӕ уыдон ахӕмтӕ сӕхи ӕхсынӕн рӕстӕг нӕй, кусынӕн рӕстӕг нӕй, бинонты скӕнын рӕстӕг нӕй, фӕлӕ уынаффӕгӕнӕн мӕнӕн тынг бирӕ рӕстӕг и. Мӕ уыцы социалон хуызтӕ иуӕй хорз сты. Демӕ бынтондӕр разы нӕ дӕн, Юрий, уымӕн ӕмӕ куыд уый зоныс, кӕд, кӕд ӕмӕ сты, уӕд иу, уӕд, уӕд сӕ махӕн дӕр пайда кӕнын. Нал ракӕндзынӕн уырдӕм. Гыццыл, гыццыл дӕ фарстӕй фӕцух дӕн, нӕ, фӕлӕ дын афтӕ зӕгъдзӕн. Кӕсгӕ дӕр ӕй нӕ бакӕндзӕн уыцы националон идея, уымӕн ӕмӕ нӕ, нӕ йӕ саразын. Мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ ӕртӕккӕ ныффыссӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ уыцы фыстмӕ гӕсгӕ, чи зоны, мӕ абон уыдзӕн раст, чи зоны, мӕ абон уыдзӕн чи хъӕуы, ахӕм. Фӕлӕ райсом аивдзӕн ситуаци, нӕ бӕстӕйы дӕр, Уӕрӕсейы дӕр, махмӕ дӕр, ӕмӕ ӕндӕрхуызон фӕуыдзӕн. Бынтондӕр хуызон. Барисимӕ иугыццыл уыимӕ раз нӕ дӕн ӕмӕ афтӕ куы зӕгъӕм, райсом фӕивдзӕни, дуг фӕивдзӕн ӕмӕ та национ идейы дӕр ног хъӕудзӕни. Уый раст у, раст зӕгъыс. Фӕлӕ ӕнӕнацион идейӕ, мӕнӕ бӕлӕгъы куы сбадӕм ӕмӕ кӕдӕмдӕр куы ленк кӕнӕм, мӕнӕн дзы амонӕн куы нӕ уа, афтӕ у, паддзахад афтӕ у. Мӕ нӕуӕдзыртӕккӕгӕм азы Конституци куы снысан кодтой Ельцины заманты, мӕ куы загътой, паддзахадӕн националон идеологи хъуамӕ ма уа, зӕгъгӕ, Уымӕй фӕстӕмӕ нӕ паддзахад кӕдӕм цӕуы, цы нысанмӕ цӕуы, уый размӕ зыдтой, мӕнӕ хистӕр фӕлтӕр хъуыды кӕнынц ӕвӕццӕгӕн ма, мӕнӕ дам коммунизммӕ цӕуӕм. Мӕн цыдӕр уыцы паддзахады цыдӕр нысӕнттӕ уыди мӕ загътой, уӕ мӕ кастысты коммунизммӕ цӕуӕм, зӕгъгӕ, нӕ? Мах фӕлтӕрмӕ хӕстӕгдӕр куы уыди, уӕд ӕвӕццӕгӕн уыцы коммунизм нал и, фӕлӕ цӕмӕ тырнӕм, кӕдӕм цӕуӕм, уый бӕрӕг нӕу. Мӕ адӕм, адӕмхатт ӕмӕ паддзахад дӕр хъуамӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыной, кӕдӕм цӕуӕм, разӕй хъуамӕ цыдӕр тырыса уа, уымӕ тырнӕм, зӕгъгӕ. Мӕ уыцы тырыса чи сиса, ме чи хӕсса, уый ӕндӕр фарста у. Боцъоджын уа ӕви нӕ уа, мӕнӕн мӕнӕн уӕлдай нӕу боцъоты йӕ сӕры йӕ сӕрызонд раст уӕд, ӕндӕр йӕхи ныттаста абон ӕви нӕ ныттаста, уый дыккаг фарста. Уый дӕр ӕгъдаумӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕгъдаумӕ хӕстӕг фарстатӕ сты, фӕлӕ уый фыццаг сӕр сӕрхъуыдыйӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ Къоста дӕр нӕ дастӕй цыдис, фӕлӕ абон нын Ӕнӕдаст нӕ уыди. Уымӕн ӕнӕдастӕй фӕлбоцъоджын уыди. Иу хъуыдыты ныхмӕ гӕнӕнимӕ дзурын дӕр нӕ хъӕуы. Рацыди мӕ хъӕр кӕны, зӕгъгӕ, ма ӕррамӕ, райразмӕ, о, райразмӕ рацӕугӕ дӕхи фегад кӕндзынӕ. Фӕлӕ ӕгӕр-ӕгӕр куы фӕкӕны, уӕд хъуамӕ ахӕм адӕймаг рабӕрӕг уа, ахӕм нӕлгоймагмӕ йӕ размӕ рацӕуынмӕ йын уый дӕр йӕ ныхмӕ рлӕууа, ӕндӕр гӕнӕн нал вӕййы. Мӕ уыцы боцъоджынтӕ мӕ ӕнӕбоцъотӕй сты боцъоджынтӕ, уӕлдай нӕу, сӕ цӕй кой кӕнынц, уым цыдӕр апп куы уа, сӕ сӕрхъуыды исты апп куы уа ӕмӕ радзырдтой, уӕд ӕм байхъус. Кӕд раст нӕу, уӕд ын хъуамӕ исти зӕгъа раст нӕ дӕ. Мӕнӕ социалон хызты кой кӕнӕм, мӕнӕ фӕсивӕдмӕ кӕсӕм, афтӕ зӕгъӕм, уыдон, дам, знаггад сты. Ӕмӕ уыцы социалон хызтӕ чи сты, уыдон абон царды хайад сты. Райсом нӕ фесӕфдзысты, мӕнӕ зӕгъдзысты, уыдон нал уыдзӕни. Мӕ сын сӕ цӕстмӕ сын дарӕн нӕй. Мӕнӕ смартфоны бады мӕ афтӕ зӕгъы, мӕ йӕ къам раппӕрста, Facebook скодта. Фӕлӕ, фӕлӕ хъуамӕ сывӕллонӕн дӕр мӕ ӕрыгон адӕймагӕн дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хъуамӕ ӕмбарын кӕнӕм мӕ социалон хызтӕ кӕм сты, уым дӕр хъуамӕ ӕгъдау уа. Ӕмӕ ӕгъдауы хӕст хъуамӕ уой. Мӕ афтӕ ма кӕса, мӕнӕ ӕз ам иу адӕймаг дӕн, социалон хызты та ӕндӕр адӕймаг дӕн. Мӕ уыцы хъуыды сӕ сӕры куы уа, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр йӕ бынат уыдзӕни. Артур, мӕнӕ Тамерлан цы ӕууӕнчы кой ракодта, уый фыццаг хатт нӕ хъусын, цалынмӕ мын абон ам ныхас кӕнӕм, уӕдмӕ. Кӕд фесӕфтис уыцы ӕууӕнк кӕрӕдзимӕ, кӕд фӕиртӕст национ идейӕйыл бакусӕм, зӕгъгӕ, уыцы хъуыдыйы бындур? Кӕддӕр иу цалдӕр азы размӕ стыр ныхасы дӕр ныхас рацыди. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъынц, Феры йӕ адӕм се ппӕты дӕр баиу кӕнын хъуамӕ. Сын афтӕ зӕгъын, бахатыр кӕнут, куыд хъавут баиу кӕнын къӕрныхы рӕстуд адӕймагимӕ, ӕдылыйы зондджынимӕ, знаджы хӕларимӕ. Царды мидӕг алы хатт дӕр уыдзӕни ахӕмтӕ, кӕцытӕ уыдзысты ныхмӕ, кӕцытӕ уыдзысты ӕнӕмбаргӕ, кӕцытӕ закъон дӕр халдзысты. Фӕлӕ махӕн зӕй афтӕ ӕмбарын мӕхи хӕс дӕр ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕйӕ не ппӕты хӕс дӕр. Нӕ бон цы у, мӕнӕ раджы нӕ, мӕнӕ сомбон дӕр нӕ, фӕлӕ мӕнӕ хертӕккӕйы сахаты кӕм бадӕм, кӕм дзурӕм, кӕм кусӕм, кӕм ахуыр кӕнӕм, нӕ хӕс куыд ӕмбӕлы, афтӕ сыххӕст кӕнын. Мӕ йол алчидӕр йӕ бынаты куы бакуса, уӕд нӕм ӕууӕнк дӕр фӕуӕзбындӕр уыдзӕни, цард дӕр фӕнывылдӕр уыдзӕни, мод экономикӕ дӕр фӕхуыздӕр уыдзӕни, мод цот кӕнын дӕр ӕнцондӕр уыдзӕни, ӕмӕ сӕ фылдӕр дӕр кӕндзысты. Фӕлӕ мах ам ма ахӕм фиппаинаг и. Нӕ сыхӕгты кой кӕнӕм, уыдонмӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ нӕуӕдзӕм ӕзты ӕнусты бонты кой нӕ кодтай ӕрӕджыты. Мах уыдыстӕм дыккӕгтӕ Кавказы нӕ нымӕцӕй, ныр та фӕстӕгтӕ. Фӕстӕгтӕ чи уыди, уыдон та ӕртӕккӕ фыццӕгтӕ сты. Цӕмӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ? Ирыстоны адӕм, ӕмӕ ӕз ӕцӕгдӕр хӕзнайыл нымайын, уыдысты ӕргом ӕндӕр адӕмыхӕттытӕм, нӕ фыдӕлтӕ, ӕндӕр культурӕйы хӕзнатӕм ӕмӕ сӕ нӕхимӕ райстам. Мӕ хатгай хатт фӕзӕгъӕм, о, ӕгӕр сӕ райстам, мӕ нӕхиуӕттӕ рох кӕнӕм, ис дзы уый дӕр. Фӕлӕ уыдон дӕр махӕй цыдӕр райстой. Мӕнӕ ма бакӕсут, не мвӕз чи цӕры, чи кусы, лӕггад чи кӕны, йӕ курдиат чи ргом кӕны, уыдонмӕ чындзӕхсӕвы куы бацӕуай, зианӕй нӕ Хуыцау афонӕй раздӕр бахизӕд, фӕлӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕ нӕ кӕнынц. Ӕмӕ хатгай афтӕ вӕййы, ӕмӕ сӕ ирӕттӕй хуыздӕрмӕ рӕсугъддӕр саразынц. Это мӕнӕ кӕрӕдзи ахъардтой. Мӕ дӕр нӕ хъахъхъӕнын хъӕуы. Стӕй ма мын ис ахӕм фиппаинаг. Ӕгӕр арӕх куы дзурӕм мах нӕ диссаджы фыдӕлтыл, алантыл, скифтыл, сӕрмӕттыл мӕ дзы чи нӕ иу ахӕм нал и, уӕд мӕм ма афтӕ фӕкӕсы, ӕвӕццӕгӕн, абон цӕуыл радзурӕм, уый нӕм нӕй. Ӕркӕд рӕдинут мӕ сраст кӕнут. Мӕн ӕм цӕуын нӕй, къухтӕ ныл нӕй, къӕхтӕ ныл нӕй. Ӕви ныл сӕр нӕй? Ӕви ныл сӕр нӕй. Ахуыр хъуыддаг у ӕппӕты сӕйрагдӕр ӕмӕ хъӕугӕдӕр. Уый тыххӕй мӕ куы нӕ сахуыр кӕнай сывӕллоны алцӕуыл дӕр нӕ, уӕд та дзы райдайы ӕнахуырӕй ӕнӕгъдау, ӕнӕуаг ӕмӕ ӕнӕпълан. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын, национ идейӕйӕн йӕ тӕккӕ сӕйрагдӕр рахӕцӕн ис уӕртӕ сывӕллоны ахуыр кӕнын райдай хорз хъуыддӕгтыл, хорздзинӕдтыл, йӕ мадӕлон ӕвзаг зоныныл, культурӕйыл, ӕгъдауыл ӕмӕ уӕд национ идейӕ дӕр йӕхӕдӕг лӕгъздӕрӕй ӕмӕ рӕсугъддӕрӕй ӕвдисдзӕнис. Бамбӕрстон дӕ, Валерий, ацы ран иу фарст. Афтӕ дӕм нӕ фӕкасти, ӕмӕ национ идейӕйы райрӕзт мах ӕртӕккӕ ӕрмӕстдӕр рӕзгӕ фӕлтӕры уӕхсчытыл ӕвӕрдтам? Тынг рынкъардтӕн мӕхимидӕг. Ӕртӕккӕ не зӕгъдзынӕн. Уыйбӕрц куы ссис нӕ ацы хъуыдыйы. Уыйбӕрц архайын хъӕуы алкӕй дӕр, алы ран дӕр. Нӕ? Ма мах йӕ бон ардгӕй райсоммӕ куы фӕдзурӕм, уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн ӕй не сбӕлвырд кӕндзыстӕм. Уымӕн ӕмӕ дыууӕ хъуыдыйы. Фыццаджыдӕр дӕ бон мӕнӕ загътой разамонӕг нӕ, тырыса чи ахӕсса. Разамонӕг ӕви ахуыргӕнӕг абон хъӕуы мах, уый иу хъуыды. Дыккаджы та мӕнӕ цы дыргъдоныл дзурӕм, уым цавӕр бӕлӕсты хъуамӕ сагъд уа, уый дыккаг. Ӕртыккаг та, цы дон уадзынмӕ хъавӕм, уый цавӕр дон хъуамӕ уа, цавӕр къабӕзты дзы хъуамӕ рацӕуой. Йӕ хъуыды чи у, национ идея кӕй хонӕм, уым сӕйрагдӕр чи у? Адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн. Уыцы адӕм та чи сты, мах мӕнӕ ирон адӕмы кой кӕнӕм, нӕ? Ма Ирыстоны ӕрмӕст ирон адӕм нӕ цӕрынц. Ирыстоны ма цӕрынц ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ дӕр. Куыд сӕ афтӕ баиу кӕнӕм абон, ӕмӕ мӕнӕ цы республикӕйы цӕрӕм, уӕдӕ дарддӕр дӕр фӕсхох цы республикӕйы хӕдбар паддзахад, уыимӕ сӕ куыд баиу кӕнӕм? Республикӕйы цас ӕндӕрмӕ дӕр адӕмыхӕттӕ цӕрынц, нӕ национ хъуыды уыдонимӕ дӕр куыд баиу кӕнӕм, нӕ? Ома афтӕ гӕнӕн нӕй, мӕ бон цӕуыл ныхас кӕнӕм, уый ӕрмӕстдӕр хъуамӕ ирон адӕммӕ хауа. Иу паддзахады цӕрӕм, уыцы паддзахад та хуыйны Уӕрӕсейы Федераци. Уыдонӕй дӕр адих кӕнӕн нӕй. Республикӕйы цы дӕсмӕ адӕмыхатты цӕры, уыдонимӕ дӕр хъуамӕ баст уа. Ӕмӕ уым куыд нӕ хъуамӕ фесафӕм, куыд фесафӕм хъуамӕ, цы рхъуыды кӕнӕм, цӕмӕй ма фесафа фыццаджыдӕр не взаг, ма фесафа дыккаджы не гъдау, ма фесафа бирӕ-бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы, сӕйрагдӕрӕй райдтам ныхас кӕнын, уымӕн ӕмӕ мах цы Иннӕ адӕмты хсӕн цӕрӕм республикӕйы, уыдонӕй дӕр нӕхи хицӕн кӕнӕн нӕй. Уыдонимӕ дӕр бастдзинад хъӕуы. Уыдонимӕ дӕр хъуамӕ цӕрӕм афтӕ, цӕмӕй нӕ адӕмыхатт бахъахъхъӕнӕм. Ӕмӕ ӕз цӕй тыххӕй тынг лӕмбынӕгӕй хъуыды кӕнын хъӕуы абон. Алкӕмӕ дӕр хъусӕн ис. Уый алкӕмӕн дӕр йӕ бар у. Конституци уыцы бар дӕтты. Фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсын хъӕуы, хӕдзары мидӕг дӕр афтӕ нӕ вӕййы. Хӕдзары ис хистӕр, ис дзы кӕстӕртӕ, ис дзы бинонтӕ. Мӕ хӕдзары хицау вӕййы мӕ фӕзӕгъы афтӕ. Афтӕ хъомау махӕн мӕнӕ нӕ фӕззӕг кӕнӕд, нӕ уадзӕг афтӕ хом кӕнӕм. Мах ӕртӕккӕ ацы фарста алкӕмӕ дӕр куы хъусӕм, мӕ алкӕй куыд фӕнды, афтӕ аразын куы байдайӕм, уӕд нын дзы ницы рауайдзӕни. Мӕн ӕрдӕбон алайнаг паддзахады кой скодтай дӕ дӕргъвӕтин раныхасы, мӕ мӕм иу фарст фӕзындис. Ёсы хъуыды, хӕдбар алайнаг паддзахад саразыны хъуыды банымайӕн ис национ идеяйыл абоны дуджы? Нӕ. Цӕуыннӕ? Мах тӕккӕ паддзахадтӕ аразын куы байдайӕм, уӕд уый хорзмӕ не рцӕудзӕн. Мӕн ын куы ис фӕсхох. Мӕнӕн ӕм цы ис, уый бахъахъхъӕнын хъӕуы. Уый бахъахъхъӕнын хъӕуы, цы ис, уый. Уымӕн ӕмӕ, кӕс-ма, мӕнӕ уӕлдайдӕр национ бастдзинады министрады кусӕгӕй хуыздӕр зӕгъдзӕни, Абоны боныл хъуыды кӕнын хъӕуы. Абоны бон бахъахъхъӕнын хъӕуы нӕхи. Нӕхи та чи стӕм? Ирон ӕвзаг, ирон культурӕ, ирон ӕгъдау. Уымӕй стӕм мах ирон адӕм дӕр ницӕмӕ. Экономикӕйӕ дӕр чи зоны не стӕм, уӕдӕ иннӕтӕй дӕр не стӕм. Уыцы ртӕ. Ӕгъдау, культурӕ ӕмӕ ӕвзаг. Ницы дзы ис. Ер мах Хуссар Ирыстонимӕ цӕмӕй хицӕн кӕнӕм? Не взаг дӕр, нӕ культурӕ дӕр, не гъдау дӕр иу. Мӕ нӕхи Космос цӕрджытӕ куы схонӕм, уӕддӕр цы уавӕрты стӕм, уымӕй нын дарддӕр ацӕуӕн нӕй. Мӕ мӕм афтӕ кӕсы хъӕуы, сӕйрагдӕр бахъахъхъӕнын хъӕуы махӕн не взаг, нӕ культурӕ, не гъдау, стӕй уый фӕстӕ, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ хабӕрттӕ дӕр уыдзӕн. Мах национ идейы кой кӕд кӕнӕм, нӕ, уӕд фыццаг загътам, ирон адӕмы национ идейы кой кӕндзыстӕм. Уый иу фарста у. Ирыстоны Цӕгат Ирыстон, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы национ идейы кой кӕд кӕнӕм, ӕмӕ дзы бирӕ адӕмхаттӕ кӕй цӕры, ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахады хофы чи, уый национ идея, уый ӕндӕр фарста у. Мӕнӕ ды кӕй зӕгъыс, алайнаг паддзахад скӕнын, уый та ӕртыккаг национ идейы хъуыды у. Мӕ уал фыццаг равзарын хъӕуы, цӕй кой кӕнӕм, уый фӕстӕ ныхас кӕндзыстӕм. Мӕ кӕд загътам ирон адӕмы наци, национ идейы хъуыды кӕнӕм, уӕд ӕвӕццӕгӕн зӕгъдзыстӕм, ӕмӕ ирон адӕм дӕр хицӕнӕй нӕ цӕрынц, нӕ? Афтӕ зӕгъын хъуамӕ цӕуылнӕ разы кӕнӕм? Нӕ фылдӕр хай Уӕрӕсейы мидӕг цӕры, иннӕ фале хуссар чи сты, уыдон дӕр Уӕрӕсейы бын цӕры. Цыфӕнды дӕр кӕнӕм, уӕддӕр. Фӕлӕ Уӕрӕсейы бирӕ адӕмыхӕттӕ цӕры. Ӕмӕ Калининградӕй дӕлӕ Владивостокмӕ куы ахӕццӕ кӕнӕм, уӕд дзы динӕй мӕ адӕмыхаттӕй мӕ климатмӕ гӕсгӕ, ӕрдзыхъӕдмӕ гӕсгӕ мӕ хӕхтӕ, быдыртӕ мӕ цы нӕ ахӕм нӕй. Мӕ алкӕм дӕр йӕхи гъдӕуттӕй мӕ алкӕм дӕр дзы цыдӕр фиппаинӕгтӕй мӕ сӕм уыдонмӕ дихтӕ-дихтӕ куы кӕнӕм, уӕд мах нӕ ирондзинад фесафдзыстӕм, нӕхи апп куы нӕ ссарӕм, ме куы нӕ зонӕм, кӕдӕм, кӕдӕм цӕуы нӕ адӕмыхатт, комкоммӕ ирон адӕм, уый куы нӕ зонӕм, уӕд нын фидӕн зын уыдзӕни ссарын фӕндаг. Ӕмӕ кӕд абон комкоммӕ ирон адӕмы национ идейы кой кӕнӕм, уӕд уый кой кӕнӕм. Кӕд кӕнӕм паддзахадон идейы кой, уый та ӕндӕр гыццыл ӕндӕр хабӕрттӕ сты, уым дӕр йӕхи закъӕттӕй ӕмӕ ӕгъдӕуттӕй. Ӕмӕ не хсӕн чи цӕры, уыцы адӕмыхӕттӕ дӕр уӕддӕр мах мӕнӕ Уӕрӕсейы уӕрдоны куыд бадӕм, мӕнӕ Ирыстоны чи цӕры, уыцы адӕмыхӕттӕ дӕр ирон уӕрдоны бадынц. Мӕ ирон зарӕг кӕнынц. Мӕ ирон зарӕг дӕр хъуамӕ кӕной, мӕ иумӕ та Уӕрӕсейы ӕппӕт зарӕг чи, кӕцы зарӕг у, уый дӕр зарӕм, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй. Ӕмӕ уыцы дыууӕ зарӕджы ӕртӕ зарӕджы хъуамӕ кӕрӕдзимӕ фидауой. Людӕ, зӕгъ-ма, мӕнӕ цы равдысты сӕргъы дӕ комӕй-коммӕ, зӕгъгӕ, нӕ, кӕй амоныс, уый. Еум еуцы хъуыддӕгтӕ искуы дӕхицӕн рауӕлдай кодтай, зӕгъгӕ, мӕнӕ абон бынӕтты чи бады, цавӕрдӕр бӕрнон куыст чи кӕны, уыдонӕй ӕмбарынц ныртӕккӕ нӕ национ идейӕ цӕй мидӕг ис, уый? Иуылдӕр иухуызон не сты. Адӕм алыхуызон сӕ хъуыдыкӕнынад дӕр афтӕ. Фӕлӕ ӕмткӕй куы райсӕм, уӕд семӕ куы фӕныхас кӕнын, бӕрнон адӕймӕгтимӕ нӕ, хуымӕтӕг адӕмы кой нӕ кӕнын, фӕлӕ бӕрнон адӕймӕгтӕ сӕхи афтӕ фӕдарынц, ӕмӕ сыл ӕз нӕ, нӕ феуӕндын. Уымӕн ӕмӕ сын сӕйрагдӕр цыма вӕййы, мӕнӕ хицауадмӕ фехъусой мӕ уыдоны цӕсты мӕхимӕ бафтауын, мӕ раст ныхӕстӕ зӕгъон. Сӕ фылдӕр сӕхи фӕдарынц афтӕ. Искуы дзы иу вӕййы, стӕм, мӕнӕ ӕцӕгӕйдӕр адӕмы сӕрыл хъуыды кӕны, хуымӕтӕг адӕмы цард фенцондӕр кӕныныл архайы, фӕлӕ фылдӕр вӕййынц мӕнӕ хатдзӕгтӕ цы фӕхонынц, афтӕ отчет хуызы, нӕ уырыссагау, афтӕ сӕ ракалон мӕ хъуыдытӕ, мӕ ныхӕстӕ, ӕмӕ уым та раст дӕн, Мӕ сӕ кӕм зӕгъгӕ, хъӕуы, уым фехъусой. О, ӕмӕ мӕм фау мачи рхӕсса. Паддзахадыл чи кусы, уый службӕйы. Мӕ службӕйы уагӕр йӕ мызд паддзахадӕй исы, уӕд ын цыдӕр бартӕ нӕй. Уый тыххӕй мӕ паддзахадыл кусай, уӕд фӕзӕгъыс, мӕнӕ иуырдӕм цӕуын, ёй мӕ бон у кӕнын, уырдӕм та мӕнӕн ахӕм бартӕ нӕй кӕнын. Мӕ цы дзурыс, мӕ цы кусыс, уымӕ паддзахадон цӕстӕй хъуамӕ кӕсай. Уый дӕ хӕс у. Мӕ уымӕн аивӕн нӕй. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ дис кӕнын нӕ хъӕуы паддзахадон адӕймаг куы рбацӕуы, сымахмӕ уазӕгуаты мӕ ныхас кӕны, уӕд уыцы хъуыдытӕ йӕ бон айсын нӕу. Ӕндӕрӕй хъуамӕ службӕ ацӕуай, уӕд сӕрибар дӕ, уӕд цы дӕ фӕнды, уый дзур. Ӕндӕр, ӕндӕр уымӕн гӕнӕн нӕй. Уый тыххӕй ма мӕнӕ Юра иу хайады кусы, Артур та иннӕ хайады кусы. Ма Артур Юрайы хайады куысты кой кӕнын куы райдайа, уӕд уый раст нӕ уыдзӕни. Уый тыххӕй ма амӕн йӕ бартӕ сты, уымӕн та не сты. Ма ӕз дӕр афтӕ. Ма ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ абон национ идейы кой куы кӕнӕм, уӕд уыцы национ идея иуызгӕй ссарын хъӕуы, иннӕзгӕй та йӕ бахӕццӕ кӕнын йӕ кӕрон, кӕройнаг мӕнӕ нӕ фӕсивӕдмӕ, нӕ? Мӕ мӕнӕ Артур кӕм кусы, уыцы министрад у, мӕнӕ уыцы национ фарстаты министрад, фарстатӕ чи хахх кӕны, уыцы министрад. Юра кӕм кусы, уыцы комитет та, чи йӕ бахӕццӕ кӕна, ахӕм комитет у. Мӕ сӕ ныхас ӕгӕр хорз дӕр ма бады кӕрӕдзиуыл, мӕнмӕ гӕсгӕ. Хорз. Хъыгагӕн, мӕнӕ мын ныртӕккӕ режиссертӕ афтӕ зӕгъынц, уӕ рӕстӕг, дам, фӕуд кӕны. Ӕмӕ мӕ фӕнды хатдзӕджы хуызы ахӕм хъуыддаг бакӕнын. Ныртӕккӕ уӕ алчидӕр хъуамӕ ӕртӕ дзырдӕй снысан кӕна национ идейӕйы райрӕзтӕн цы цы нын нӕ фаг кӕны, ёсы ӕртӕ ӕмбарынады, ёсы ӕртӕ дзырды. Артур, табуафси, цы сты ёдон дӕумӕ гӕсгӕ? Ногӕй уын ницы зӕгъдзынӕн. Нӕ фыдӕлты зӕхх, нӕ фыдӕлты зӕххыл цы адӕм цӕрынц, ӕмткӕй райсгӕ алыхуызон адӕмыхӕттытӕ, уыдон, стӕй цы кусынц, уыцы куыст адӕмы номыл у ӕви нӕ уый, ӕмӕ адӕмы хсӕн ӕууӕнк ис ӕви нӕ. Ёсырты хъуыддаджы дзы кой зӕхх, лӕг йӕ зӕххӕн, йӕ фыдӕлты зӕххӕн аргъ кӕны, адӕмы хсӕн ыл ӕууӕнк ис, уӕд национ идейы райрӕздзӕн ӕмӕ кӕстӕртӕн рӕсугъд сомбон уыдзӕн. Валерий Табовский. Фыццаджыдӕр уарзын хъӕуы дӕ адӕмы. Фыццаджыдӕр уарзын хъӕуы дӕ райгуырӕн бӕстӕ. Стӕй уыцы райгуырӕн бӕстӕмӕ кӕсын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ дӕхи удмӕ куы ныккӕсай, афтӕ. Барис Табовский. Ӕртӕ ныхас загътай. Ӕдасдзинад, ӕгъдау ӕмӕ бӕркад. Бузныг, Гуыздӕр Таза. Ӕвзаг, ӕгъдау ӕмӕ ахуырад. Бузныг. Табуафси Фидараты Юрий. Азӕй мӕ разы дӕн ӕвзаг, ӕгъдау ӕмӕ иудзинад. Цӕмӕй райдыдтам уый, нӕ? Люда, Гуыбаты? Абоны онг мӕнӕн та мӕ ныхӕстӕ сты зонындзинӕдтӕ, ӕгъдау ӕмӕ граждайнаг цӕстӕнгас. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ дызӕрдыг нӕ кодтон ӕмӕ дзы исты ахӕм уыдзӕни Тамерлан табуафси. Мӕнмӕ гӕсгӕ, се ппӕт дӕр цы загътой, мӕ разы дӕн. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, бахъахъхъӕнын хъӕуы адӕмы. Ирон адӕм кӕрӕдзи хъахъхъӕной, кӕрӕдзимӕ дзӕбӕх цӕстӕй кӕсой. Фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнӕм уый фыццаг адӕм. Дыккаг та ӕнӕвзагӕй ирон нал уыдзыстӕм. Мӕ ӕвзаг та нӕ хъӕуы, цӕмӕй не гъдау йӕ бынаты бада. Мӕ ӕгъдау мӕнмӕ гӕсгӕ чидӕр загъта мӕ размӕ чидӕр. Мӕ ӕгъдау уӕлейы лӕууы. Ме цӕмӕй бахӕццӕ уым, уый тыххӕй нӕ адӕм хъуамӕ иронау дзурой. Уый Стыр бузныг. Стыр бузныг. Фӕндыди культурӕ зӕгъынмӕ хъавыдтӕн, культурӕ. Фӕлӕ, фӕлӕ, ӕмӕ цы загътат, мӕнмӕ гӕсгӕ, йодон мӕнӕ афтӕ иумӕ куы рбамбырд кӕнӕм, уӕд йодон иууылдӕр сты, мӕнӕ адӕймаджы удварны хӕзнатӕ цы иу кӕны, Ёсы культурӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ иугӕр мах адӕм базонынц культурӕйы руаджы. кӕмдӕрты дунейы алы кӕрӕтты, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ нӕ национ идейӕйы бындур дӕр хъуамӕ ой цыдӕр уа. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕнӕ сценӕйыл чи акафы, сценӕйыл чи азары, ёй у нӕ культурӕ. Ӕз ӕй ӕмбарын кӕнын мӕнӕ цавӕрдӕр уӕрӕх ахӕм хуызы. Адӕймаг адӕймаг цӕмӕй у, е уый. Уӕртӕ незамантӕй нырмӕ кӕд цы сфӕлдыста, ёй хонын ӕз культурӕ. Стыр бузныг уын, абон нӕ цуры кӕй уыдыстут ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ кӕй загътат. Кӕмдӕр цӕхгӕр, кӕмдӕр фӕлмӕндӕрӕй, фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, ницы басусӕг кодтат. Ӕмӕ нӕ ныхас уӕ фӕрцы кӕй фӕцӕхджын кодтам, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ӕцӕгӕйдӕр ахсджиаг дуг, ахсджиаг къахдзӕфтӕ домы не ппӕтӕй дӕр. Национ идейӕ у цард размӕ кӕныны ӕмӕ мидварны хӕзнатӕ хъахъхъӕныны зынгӕдӕр фӕрӕзтӕй иу. Цасӕй тагъддӕр бамбарӕм, цас тагъддӕр нӕ боны рвитӕнты ахъара, уыйас ныл тагъддӕр хӕрзмӕ сахаддзӕн. Мӕ ном Хъулаты Юрий, абон алыгъгъӕд фӕуӕд, бӕрц дӕр зонын хъӕуы.